fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tins dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Dat de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek durin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Wetin dis min? I min se nɔ ɛva, nɔ ɛva rɛjista na di eria we yu de wok, du biznɛs, ɔ we yu de go skul. Yu no wetin mek? Yu nɔ no, sɔntɛm di tɛm fɔ di ilɛkshɔn, dɛn go se pɔblik transpɔt nɔ fɔ rɔn. Dis na big chalenj fɔ yu. Mɛmba o, if yu tap na Calaba Town ɛn dɛn yu de wok na Lumley, aw yu go ebul fɔ go ɛn vot na da say de? Yu go ebul fɔ waka? Di ansa na nɔ. So, nɔ mek da mistek de. As dɛn blo di wisul we dɛn se, e, tide na di 3rd of September fɔ bigin di vota rɛjistreshɔn, duya, duya, tray by all possible means fɔ rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So di de we dɛn go se fɔ votin, wɛda motoka de o, motoka nɔ de o, nɔto yu biznɛs. Yu de go saful na mɔnin, vot, ritɔn bak na yu os. So yu si, if yu mek dis mistek, di pɔsibiliti go de se yu nɔ go vot 2023. So wetin na dis yagba naw? Fɔ se mi pati go kɔntinyu fɔ de na pawa, ɔ mi pati go ritɔn na pawa if a nɔ ebul fɔ vot? Yu wan vot de chenj di ol sityueshɔn. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs Mambo lɛm una kusha ɛn una adu. Wi a dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tins we de apin na wi yon swit ya Salon, na wi yon. O, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tins dɛm. Wi de fil am o, Salon, na wi yon. O, wi yad. Ɛn if wi ɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yad go bifo. Ɛn if wi ɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yad go bifo. O, Salon. I jɔs tu bad dat ɛvride we wi kam na wit difrɛn stori, difrɛn nyuz, nyuz we ɔlwez de in the favour of one set of people and against the other set of people. Di wan sɛt ɔf pipul de gladi, di ɔda wan dɛn de grɔmbul. Yu ɔlrɛdi dɔn si di taytul ɔf di program, usay wi se di gɔvmɛnt dɔn sɛt ɔp wan ilɛkshɔn ɔbzaveshɔn tim we fɔ mek shɔ se dɛn de go agens ɛni ripɔt we di National Elections Watch, Marcella Samba Sesay, ɔ di EU ɔ ɛni credible observers dɛn go gɛt fɔ pul as di ilɛkshɔn de go ɔn. Yu go tink se na stori. Yu go tink se na ɔpozishɔn tɔk. Yu go tink se wi jɔs sidɔm de tɔk bikɔs wi dɔn it binj ɛn bred, ɔ wi dɔn it kɔlchɔ. Wɛl, nɔto so i bi o. A go kam gi una stɛp bay stɛp, lɛ una si ɛgzaktli wetin a de tɔk abawt. Ɛn interestingly, na di onli tin dis we wi de tɔk abawt tide. Di rizin way wi de tɔk abawt tide, bikɔs i vɛri, vɛri impɔtant. Ɔldo, in mi yon opiniɔn, i nɔ go kriet da kayn impakt, bɔt i go kriet prɔblɛm. Dat na di men em way di gɔvmɛnt sɛt ɔp dis patikyula ilɛkshɔn ɔbzaveshɔn tim. Ɛn way a de se di gɔvmɛnt, a de stat frɔm di nɔmba wan man na di kɔntri, Maada Bio, Infɔmeshɔn Minista, Internal Affairs Ministry, dɛn ɔl an de biɛn dis tin tigi tigi wan. Ɛn di pɔsin we dɛn yuz nɔto trenja to mi ɛn yu atɔl. na pɔsin we, of course, i dɔn te we i bin de luk fɔ jɔb frɔm dis sem Maada Bio. Bɔt lɛk a se, di men tin we dɛn sɛt ɔp dis patikyula tin na fɔ mek shɔ se dɛn debunk ɛni ripɔt we ɛni ɔbzavas dɛn de pul. A de kam tek mi tɛm ɛn ɛksplen to una saful saful, mek una ɔndastand. Bɔt bifo a bigin fɔ go insay dɛn tin dɛn ya, a want lɛ yu no se as yu de kam, di nɔmba wan tin we yu fɔ du na fɔ mek shɔ se yu shia di program. Afta yu shia di program, yu gɛt fɔ mek shɔ se yu layk, ɛn dɛn nɔ fɔgɛt fɔ bato wi as wɛl. The super sticker, super chat, and then the stars. Thank you very much in advance. A go tɔk lili bit, ɛn dɛn a go alaw yu fɔ kam in ɛn mek yu yon pɔynt, wetin yusɛf no. Ɔ fɔ kam ɛn tɛl mi se, Sembe Pierre, yu de lay. Ɔ Sembe Pierre, a tink se i nɔ mek sɛns wetin yu tɔk. So nɔ go nɔsay o, ya? Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salone dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tin dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Dat de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek dyurin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Oke, ol am de, ol am de. Lɛ a first of all mek lɛ yu go bak into dɛn dez dɛn. Wan tɛm bin de we wi sidɔm na ya ɛn tɛl una se di gɔvmɛnt gɛt plan fɔ sɛt ɔp ɔbzaveshɔn tim we go kam ɛn ɔlwez de tagɛt NEW, National Elections Watch. Target in a sense, we NEW se A, dɛn kam ɛn se B. We NEW se dis, dɛn kam ɛn se dis. We EU se dis, dɛn kam ɛn se dis. A de kam bring am to una, lɛ una ɔndastand. I dɔn apin naw, faynali. Dɛn dɔn pul am na do, faynali. Lɛ a bring fɔ una egen a bakgrɔn. Wi ɔl no se dis nɔto sikrit se di tɛm we di fɔs fez of the voter registration de go ɔn, i mared plɛnti prɔblɛm dɛn we bin de na di prosɛs. Te to naw, sɔm say de usay pipul dɛn de go fɔ go rɛjista, dɛn de tɔn dɛn bak. Sɔm fɔs tɛm votas dɛn nɔ de gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ rɛjista bikɔs dɛn de dinay dɛn. Ɔda say dɛn de we di mashin dɛn bin de gɛt prɔblɛm. Ɔda say dɛn de we jɛnaretɔ bin de mek dɛn nɔ de rɛjista. Wi ɔl no se in the first phase or the very first day of the registration process, i nɔ kɔmplit 80% ɔf di sɛnta dɛn ɔl abɔt di kɔntri we opin. As plɛnti pipul dɛn bin go na sɔm say dɛn we dɛn nɔ ebul fɔ rɛjista da vɛri de de. Wi ɔl si dat de. Nɔto sikrit o, ɛn vidio dɛn de to ifɛkt fɔ mek wi no bɔt dɛn tin dɛn de. Insay wan program na AYV, Africa Young Voices, dɛn bin sidɔm de, NEW, National Elections Watch, dɛn nashɔnal kɔdinetɔ, we na Pastɔ Rɛvrɛn Lahai, we lɛ a mɛmba una, we plɛnti ɔf una bin de se i de tɔk lɛk Nigerian man, Rɛvrɛn Lahai. Ɛn ɔda pipul dɛn frɔm NEW bin dɔn kam ɛn tɛl wi se di ilɛkshɔn rɛjistreshɔn we de go ɔn, i gɛt plɛnti prɔblɛm. Ilɛkshɔn dɛn, ɛn NEW tɛl wi se ɔn di prɔblɛm dɛn we dɛn aylayt, NEC nɔ ebul fɔ andul ɔl ɔf dɛn prɔblɛm dɛn de yet. Dat na fɔ ɛnd the first phase of the voter registration. Na dat wi bin no. Dɛn ivin tɛl wi se plɛnti mashin dɛn de bin gɛt prɔblɛm. Dɛn ivin tɛl wi se wahala bin de wit fɔs tɛm vota dɛn. Dɛn ivin tɛl wi se sɔm say de we di NACRA, ya, NCRA ɛn ECSL nɔ ebul fɔ wok togɛda. Dɛn tɛl wi se sɔm sɛnta, in fact, ɔl ɔf di sɛnta dɛn we dɛn witnɛs, NCRA wokman dɛn nɔ bin de de. Na ECSL, we min se Electoral Commission Salone, dɛn yon wokman dɛn, na dɛn ivin bin de sidɔm biɛn di NCRA mashin fɔ mek dɛn put infɔmeshɔn dɛn ɔ chɛk. Wɛl, sɔntin bin de we nɔbɔdi nɔ gri tɔk, we dɛn nɔ want fɔ lɛ yu no. Wi fɛn ɔt se di infɔmeshɔn dɛn, di NCRA gi dis kayn ɔf big tɛm blɔf as if dɛn dɔn kapchɔ 95% ɔf di pipul dɛn na di kɔntri, we nɔto so i bi. Yu no se sɔm say de, sɔm pipul dɛn de gɛt di NCRA dɛn slip. We dɛn de go fɔ go fɛn ɔt bɔt di infɔmeshɔn dɛn, di infɔmeshɔn nɔ de de atɔl. Wɛl, a no se yu go kam se, a na ɔpozishɔn, bɔt a go mek rɛfrɛns to wan pɔpyula sɔmbɔdi we na Minkailu, a nɔ no in nem, Minkailu Mansaray ɔ Kamara, I don't know, Minkailu of the APC, we bin sidɔm egen na AYV tɛl mi se in go na sɔm say, i ivin prizɛnt in NCRA slip, dɛn nɔ ebul fɔ si in infɔmeshɔn, ivin do in gɛt in yon. Wɛl, plɛnti say dɛn de we dɛn tin dɛn de de apin. Bɔt we dɛn tin dɛn de de apin na di sawt ɛn di ist, dɛn ebul fɔ kam togɛda, fɛn ɔpshɔn kwik, kwik, kwik wan fɔ ebul mek shɔ se di tin dɛn go ɔn smoothly. But when it comes to the west and the north, dɛn de mek shɔ se dɛn dinay plɛnti pipul dɛn di ɔpɔtyuniti fɔ lɛ dɛn rɛjista. Ɛn akɔdin to di prosɛs, wɛnɛva yu de go fɔ go rɛjista, ivin if dɛn gɛt prɔblɛm fɔ maj yu nem into di tu sistɛm dɛn, dɛn gɛt di rayt fɔ mek dɛn du nyu rɛjistreshɔn fɔ yu, bikɔs na dat na di em ɔf dis ol tin, fɔ lɛ dɛn kapchɔ ɛvribɔdi. Bɔt sɔm say de, we dɛn de ritɔn dɛn, yu no da wan de. Plɛnti, plɛnti, plɛnti ɔda pipul dɛn dɔn kam ɛn tɛl wi se dis prosɛs gɛt plɛnti, plɛnti, plɛnti chalenj. Ɛn wi fɛn ɔt se ivin di wan dɛn sɛf sɛf we de go fɔ go rɛjista, ɔl ova, ɔndrɛds ɔf vidio dɛn de ɔl ova, de tɛl wi bɔt dɛn difrɛn tin dɛn ya. Wɛl, a tɛl una se di gɔvmɛnt dɔn sɛt ɔp wan ilɛkshɔn ɔbzaveshɔn tim, ɛnti? Wetin dat de min? Dɛn dɔn sɛt ɔp. Naw di gɔvmɛnt want fɔ bikɔm di pleya ɛn di rɛfri ɛn dɛn di laynsman at the same time. Wetin dis min? Di pleya na dɛn de kɔntɛst insay di ilɛkshɔn as a pati. Di rɛfri na ECSL. Ɛn dɛn di laynsman dɛn na dɛn ɔbzava dɛn we de ɔl ova de wach aw di tin de go ɛn tray fɔ rez di flag ɛn se, "E, fawul dɔn ple yanda," in kes di rɛfri nɔ si am. Wɛl, as bay lɔ, nɔto jɔs dis pati nɔmɔ. Ɛni ɔda gɔvmɛnt, i gɛt rayt fɔ apɔynt di pɔsin we de ed di Electoral Commission. Wɛl, naw dis gɔvmɛnt dɔn se i nɔ tap de. Dɛn want fɔ mek shɔ se dɛn gɛt di laynsman bak. In other words, dɛn de gɛt layns, dɛn de gɛt rɛfri, ɛn dɛn dɛn de ple bak. So aw di gem go ɛnd? Wi fɛn ɔt se afta da Koinadugu, da Kabala, sɔri. Yɛs, na Koinadugu, Kabala ilɛkshɔn, da bay-ilɛkshɔn. Yu notis se ivin Lahai Lawrence Leema, we na di Deputy Minister of Internal Affairs, we nyu bin de na tɛlivishɔn, na AYV, de tɔk bɔt di prosɛs, aw wetin ɛn wetin apin, ɛn aw ECSL dɛn yon wokman sɛf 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 chenj figɔ ɛn tɛl wi aw di rulin gɔvmɛnt, di rulin pati bin de du tin dɛn na da patikyula ples de. Lahai Lawrence Leema bin kwik fɔ pik fon ɛn kɔl AYV se i want fɔ ad in vɔys. Dɛn gi am di ɔpɔtyuniti ɛn i kam, instɛd ɔf i adrɛs di ishu, i atak Marcella Samb-Sesay pɔblik wan. I min, ɔn ia, i atak am ɛn i go pasɔnal. Wɛl, rayt frɔm da pɔynt de, dɛn bigin fɔ strategize ɛn se wi nid fɔ fɛn we aw wi fɔ ebul fɔ de atak dɛn pipul ya bak. Bikɔs if wi, di gɔvmɛnt, de kam awt ɛn atak NEW, dɛn go se di gɔvmɛnt nɔ gɛt rayt. So wi nid fɔ fɛn pipul dɛn we go tinap na di sem sus usay ɔ di sem ples usay NEW de tinap, ɛn dɛn dɛn dibɔnk satin tin dɛn we NEW de kam ɔp wit. Tɔn lɛft, tɔn rayt. Dɛn nid fɔ luk fɔ wan felyɔ egen, we na dɛnsɛf sɛf bin dɔn sak. So wetin dɛn se? Dɛn se lɛ dɛn kam wit Joseph Sannoh. Joseph Sannoh of Hill Salone. Joseph Sannoh bigin mobilize ɛn bigin arenj wit di Minister of Information. Rayt insay di Ministry of Information, na de dɛn sɛt ɔp dis patikyula Coalition of Election Observer. Lɛ a luk fɔ di rayt nem. Lɛ a nɔ gi yu, sɔntɛm yusɛf sɛf go go ɛn sach fɔ yusɛf sɛf. Lɛ yu si wetin a de tray fɔ tɔk. Lɛ a jɔs gi yu di kɔrɛkt nem. Yeah? Coalition of Election Observers. Coalition of Election Observer, Joseph Sannoh. Coalition of Elections Observer, Joseph Sannoh. Dɛn bring Joseph Sannoh. Joseph Sannoh, kwik kwik wan. I se i gɛt 69 civil society groups dɛn we de insay in ɔganayzeshɔn we i kɔl Coalition of Election Observers. Mɛmba o, NEW, National Elections Watch, bin dɔn de wach ilɛkshɔn insay di kɔntri, dɔn de ɔbzav, dɔn de mɔnitɔ ilɛkshɔn insay di kɔntri frɔm Jubilee, 19 Jubilee. Dɛn mɔnitɔ di ɔl ilɛkshɔn fɔ Ernest. Dɛn mɔnitɔ di wan we mek Maada Bio kam na pawa. Dat nɔ min se na dɛn nɔmɔ fɔ de o. Nɔbɔdi nɔ se da wɔd de. Bɔt e, lisin dis. Bikɔs NEW, dis biɛn tɛm, di gɔvmɛnt fɛn ɔt se NEW de ɔlwez tɔk di bad tin dɛn we dɛn de du, we dɛn nɔ wan lɛ di pipul dɛn no bɔt. Dɛn nɔ lɛk NEW fɔ dat. Lahelo Nslima dɔn sidɔm na tɛlivishɔn, instɛd ɔf i tɔk bɔt di ishu, i tɛl NEW se lɛ NEW go akawnt fɔs fɔ mɔni we dɛn bin gi dɛn, we EU gi dɛn. Na EU dɛn de tɔk bɔt so. Wi dɔn si, nɔto fɔ NEW nɔmɔ dɛn sɛt dis ɔp o. Dis gɔvmɛnt sɛt am ɔp fɔ mek dɛn ivin go de luk at ɔl di ɔda ɔbzava dɛn ripɔt dɛn we de kam ɔp, fɔ mek shɔ se dɛn tinap tranga wan pan dɛn pipul dɛn de, in kes dɛn pul ɛnitin we nɔ go de in the favour of the government. Of course, yu no se di tɛm we EU bin pul ripɔt ɛn tɛl wi bɔt di difrɛn tin dɛn we de apin na di kɔntri, di gɔvmɛnt nɔ bin gladi, ɛnti? So we di gɔvmɛnt nɔ gladi, wetin dɛn du? Dɛn go bak at EU, pawns at dɛm, lambast dɛm. In fakt, na di tɛm dɛn bigin aks EU fɔ kam ɔp wit ɔl kayn ɛvidɛns fɔ substantiate. Oke, lɛ a tɔk am fayn. Fɔ bak ɔp, o, lɛ a put am fayn. Fɔ sho se di tin dɛn we dɛn tɔk na rialiti. Bɔt ɛnitɛm we pɔsin pul ripɔt we prez di gɔvmɛnt, dɛn nɔ de aks fɔ ɛni ɛvidɛns to da ripɔt de. So naw, dɛn gɛt a fia. Pipul de spɛkyulet se Goodluck Jonathan, di fɔma vays kiateka ɛn kiateka ɔf Nigeria, fɔ bikɔm EU wan ɔf di lid ɔbzavas dɛn insay di Salone ilɛkshɔn. Wɛl, dis gɔvmɛnt de fia naw se if Goodluck Jonathan kam as EU ɔbzava insay Salone, na lɛk pɔynt fɔ Ernest Bai Koroma. Way? Bikɔs dɛn de se Ernest Bai Koroma ɛn Goodluck Jonathan, dɛn de lɛk dis. So if Goodluck Jonathan ɔbzav di ilɛkshɔn insay di kɔntri, dɛn i go tan lɛk fɔ se na Ernest Bai Koroma indirectly dɔn ɔbzav di Salone ilɛkshɔn. So dɛn nid fɔ luk fɔ ɛvri pɔsibul stɛp fɔ ebul fɔ stand ɔp tranga tranga wan fɔ de dibɔnk ɔl ɔf di ripɔt dɛn we de kam ɔp. Di gɔvmɛnt, ministas dɛn dɔn du am, bɔt in di kes ɔf ilɛkshɔn, dɛn nɔ go ebul fɔ du am bikɔs dɛn go se dɛn na di sem pipul dɛn we de ple. So dɛn nid fɔ fɛn pipul dɛn. Bɔt ɛlo, yu no udat na Joseph Sannoh? Joseph Sannoh na di man we Kiateka Bio gi apɔyntmɛnt na NATCOM, we mistekinli i kam bak fɔ go tek projɛkt na ɛdyukeshɔn ministri. I nɔ wok, i kam ɛn tɔk bɔku bɔku, dɛn Kiateka Bio sak am. Rayt frɔm da pɔynt we Kiateka Bio sak am, Joseph Sannoh dɔn de luk fɔ jɔb frɔm dis kiateka. Dɛn dɛn si se na di rayt ɔpɔtyuniti dis fɔ lɛ dɛn gi am. In ɔganayzeshɔn we na Hill Salone, na in na di lid insay dis patikyula ɔganayzeshɔn. So in di kes ɔf dis, if Joseph Sannoh ɔf ɔl ɔbzav ilɛkshɔn ɛn i kam awt wit a ripɔt, ivin we yu nɔ si di ripɔt, tɛl mi wetin yu go ɛkspɛkt kam awt ɔf di ripɔt. Wi si ɔl ɔf di tin dɛn we de go ɔn, we tins de dia, we tins de dis, we difikɔlt momɛnt dɛn de de. Joseph Sannoh de kam pɔblik ɛn tɛl pipul dɛn se, lɛ dɛn alaw di gɔvmɛnt fɔ wok, lɛ dɛn gi di gɔvmɛnt chans. Dis na global dis, dis na global dis. Joseph Sannoh de kam awt, di tɛm we pipul dɛn de se, wi de protɛst agens di gɔvmɛnt. In de kam ɛn se, we dɛn, wi nɔ si dɛn. I pɔynt finga pan pipul dɛn, mɔk pipul dɛn. If dis kayn pɔsin ɔbzav ilɛkshɔn, wetin yu tink se go bi in yon pat ɔf di ɔbzaveshɔn? Wetin yu fil se go bi di ripɔt ɔf da patikyula ɔbzaveshɔn de? Joseph Sannoh, na in wi de tɔk bɔt so. Caretaker Bio want fɔ gɛt dis ilɛkshɔn by hook or crook. So, in dɛn yon opinyɔn naw, Nyu nɔ go de na dɛn yon say. Ɛn interestingly, Nyu bin gɛt wan ɔf dɛn strɔng tɔkman we nem Golo Carter. Golo Carter nɔ de na Nyu igen. I bin dɔn rizayn frɔm Nyu. Bɔt Golo Carter de na di gɔvmɛnt, a tink as di kɔmishɔna ɔ dɛpyuti kɔmishɔna fɔ Yut Kɔmishɔn. Wan ɔf di tu. A nɔ gɛt am rayt. A tink kɔmishɔna ɔ dɛpyuti, bɔt wan ɔf di tu. A tink na dɛpyuti. A nɔ gɛt am rayt. Bɔt i de de. I de de. Ɛn naw, Golo Carter gɛt ɛkspiriɛns ɔf aw fɔ sɛt ɔp ɔbzaveshɔn mishɔn, ɔf aw fɔ ɔbzav ilɛkshɔn, ɛn wetin ɛn wetin dɛn nid fɔ bi dɔn. Golo Carter nid fɔ pia ɔp wit Abdulrahman Swaray of the Ministry of Information. I gɛt fɔ pia ɔp wit ɔda pipul dɛn fɔ mek shɔ se dis patikyula mishɔn go ɔn vɛri, vɛri wɛl. Bɔt interestingly, Joseph Sannoh de tɔk lɛk i kres. Ɛn na dis sem Joseph Sannoh, mɛmba we a pinch una di ɔda tɛm, a se, e, dɛn de sɛt ɔp wan ɔganayzeshɔn. Dɛn de ɔn di grawnd wok. Joseph Sannoh, na in na di sem pɔsin we mek mi no se dɛn de pan wok ɔn dɛn tin dɛn de. A ɛng am kumbele wan na sɔm say we Joseph Sannoh jɔs de rɔn in mɔt. I de rɔn in mɔt. Yu no se i lɛk bɔku tɔk. Joseph Sannoh jɔs de ɛksplen wetin ɛn wetin dɛn de du. Udat ɛn udat de biɛn dis? Aw in ɛn di minista de wok rayt insay di Ministry of Information fɔ mek dɛn sɛt ɔp dis. Yu bigin aks yusɛf a kwɛstyɔn. Way Joseph Sannoh ɔganayzeshɔn na naw i apin? Way na naw i tɛl yu bɔt 68 ɔ 69 civil society ɔganayzeshɔn? Oke. Di wok ɔf Joseph Sannoh dɔn bigin. Di rial wok we dɛn gi am dɔn bigin. Lɛ a sho una sɔntin kwik. Lɛ yu si ɛgzaktli wetin a de tray fɔ tɔk bɔt. As wi de tɔk so, di Nyu bin dɔn kam ɔp ɛn tɛl wi se satin tin dɛn de we nɔ kul. Una wach dis. Una wach dis tin. Dis na Joseph Sannoh. Oke, lɛ a mek una si anɔda tin kwik. Lɛ yu si fayn fayn wan, di taytul ɔf dis patikyula tin we wi de kam rid so. Lisin wetin i se. I se, "Coalition of Election Observers okay with first phase of voter registration exercise." In other words, dɛn de tray fɔ tɛl wi se dis coalition we na Joseph Sannoh, na insɛf sɛf de ed am. We na insɛf sɛf de ed am. Dɛn se di fɔs fez ɔf di ilɛkshɔn, wi oke wit am. Nɔ prɔblɛm, wi oke. In as much as smɔl smɔl chalenj bin de, bɔt di fɔs fez ɔf di ilɛkshɔn, na bingo. Na so Joseph Sannoh kam ɛn se. Mɛmba o, whereas Nyu bin dɔn kam ɛn tɛl wi se, ivin sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn rez kɔnsan ɔn, di ECSL nɔ ebul fɔ fiks dɛn tin dɛn de. Ɛn wi si se ivin at dis sɛkɔn fez, sɔntin de go ɔn we de apin. Ɛn interestingly, a gɛt anɔda infɔmeshɔn we a nɔ go lik awt tide. A onli de wet fɔ si da tin de ɔnfold. Di rizin way, bikɔs if a tɔk am naw, dɛn go stɔp am. Ɛn if dɛn stɔp am, it's like wi dɔn lay. Bɔt as i go ɔn so, a de kam ɛn tɛl una, bikɔs stil dɛn go fil se nɔbɔdi nɔ no bɔt am. As i go ɔn so, a de tɛl una se, e, i dɔn bigin o, ɛn una nɔ wɔri, a de kam ɔp wit am. Bɔt nɔ pliz aks mi ɛnitin bɔt da wan de. A go tɛl una leta. A go tɛl una leta. Tide na usde? Tide na Satide, oke? So una nɔ wɔri bɔt da wan de. So lɛ wi si wetin Joseph Sannoh se. Joseph Sannoh se di fɔs fez ɔf di ilɛkshɔn, ɔf di rɛjistreshɔn, oke. Yu ɔndastand naw? Yu dɔn bigin si di wok ɔf Joseph Sannoh dɔn bigin. Bikɔs ECSL, NCRA, dɛn ɔl de ɔn tɔp ɔf dɛn gem fɔ tɛl yu se we are on top of situation. Whereas Nyu de tɛl pipul dɛn se, nɔ, wi dɔn de wach ilɛkshɔn, wi dɔn de si tin dɛn we de apin. Dis nɔ oke. So naw, as far as wi kɔnsan, di gɔvmɛnt, na Marcella Samba Sesay dayrɛktli dɛn de go. Dɛn de fɔgɛt se na a ol ɔganayzeshɔn, a civil society organization ɔf plɛnti NGOs dɛn, plɛnti plɛnti civil society organization around the country. That is why, bikɔs Sanor no se, Golo Carter no se NEW made up of plɛnti civil society organization. That is why dɛn kam awt ɛn se Coalition of Election Observers, yɛ, na 69 civil society dɛn, na dɛn mek ɔp ɔf dis. Udat dɛn de insay dis? Yu bigin aks, a dɔn bigin tɛl una tin. Insay de, yu gɛt fɔ bigin gɛt di Mambus dɛn. Yu no wetin a min, ɛ? Pliz, nɔ tek di surname ɛn put am bay traybal. Nɔ, a de tɛl yu bɔt udat na di pipul dɛn, wetin dɛn kin du. Yu gɛt fɔ gɛt di Sao Lamin dɛn. Yu no wetin a de tɔk? Sao Lamin, fɔ ɛgzampul, na di wan dɛn dis we bin stand ɔp di tɛm we World Bank se di census nɔ wetin wi de drɔ. Dɛn protɛst agens World Bank. Nɔbɔdi nɔ arɛst dɛn. Na dɛn dis we kam ɛn se, ɛn dis na dis de go ɔn, ɛn dis na ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya. Dis na di pipul dɛn dis, ɔl ɔf dɛn wan dɛn we bin de go ɔn fɔ da ilɛkshɔn, da fuel, sɔri, di drivers union dɛnsɛf, bikɔs da dɛn prɛsidɛnt de, i gɛt a lot of tin dɛn we fɔ ansa to ACC. Bɔt dɛn rimuv am, dɛn rimuv di kes frɔm am, ɛn dɛn lɛf am naw se, oke, yu gɛt a lot of pipul we yu kɔmand, wi nid dɛn pipul ya fɔ de pat ɔf wi. So yu gɛt fɔ bigin si dɛn nem dɛn ya so de fɔm pat ɔf dis coalition. Na ɔl ɔf di pro-gɔvmɛnt ɔ di wan dɛn we de bɛnifit dayrɛktli frɔm di gɔvmɛnt, na dɛn gɛt fɔ de pat ɔf dis. Bɔt gɛt wetin de fɔ apin. If ɔl di ɔda ɔganayzeshɔn dɛn, di ɔbsavas dɛn se, dis tin we de apin so, na so i bi, na so i bi, dɛn dis patikyula coalition se, na so wi go, it's like dɛn go ɛkspoz dɛnsɛf mɔ. Carter Center, wi si dis BNTM dɔn kam ɛn dɔn few days ago dɔn go mit wit di US Embassy as dɛn de strategize of aw dɛn fɔ go abawt dis. So dɛnsɛf no se dɛn tin ya de go ɔn. That is why dɛnsɛf sɛf dɔn tay dɛn ɔja tayt, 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 tayt wan. Bikɔs di gɔvmɛnt si se i dɔn de luz ol with regards the EU, i dɔn de luz ol with regards the US Embassy. Yu si di tin dɛn we de kam ɔp naw. I dɔn de luz ol with regards aw di ilɛkshɔn de tɔn ɛn aw NEW de ripɔt ɔn di tin dɛn we de apin. Mind you, NEW ɔlwez de kam ɔp ɛn tɛl wi. That is why sɔntɛm a bin de tɛl pipul dɛn se, sɔm pipul dɛn de kam ɛn se, e, dis Marcella, dis, dɛn de. A no aw dɛn pipul ya de ɔpret. Di gɔvmɛnt no aw dɛn de ɔpret. So dɛn dɔn fel, dɛn jɔs dɔn no se if dɛn rilay ɔn ɔbsavas dɛn ripɔt, dɛn de lɔs am bifo ivin dɛn go to ɛnitin. So naw dɛn nid pɔsin we fɔ de kam ɛn kawnta ɔl ɔf dɛn, dɛn ripɔt dɛn de we dɛn de pul rayt at di tɔp ɔf am. Naw, lɛ wi rid ɛgzaktli, dɛn yu de bigin fɔ pruv ɛgzaktli wetin a de tɔk, if i rayt ɔ i rɔng. Lɛ wi rid wetin de insay dis patikyula nyuz ripɔt. Lɛ wi jɔs rid am kwik. Mɛmba, wi se Coalition of Election Observers okay first phase of voter registration exercise. Oke, so lɛ wi go. Joseph Sanor na in na di tin. Lɛ wi rid ɛgzaktli word by word, yɛ? Dɛn se, the Coalition of Election Observers, an association that comprises 69 civil society organizations, has approved, lisin dis wɔd, has approved the first phase of voter registration exercise, which concluded on September 15, 2022. So yu si, dɛn apruv. In other words, we yu se apruv, i min se ɛvritin oke. A apruv, i min se ɔltin oke. Dis na Joseph Sanor ɛn in ɔganayzeshɔn de tɔk bɔt dis tin. By the way, a want fɔ se Hassan Kam, a tink na Kama also. Thank you very much for 20 Australian dollar. Thank you very much for your super sticker. Thank you. God bless you. So, ɛn di wan dɛn we dɔn de gi super, fɔ gi stars, thank you all guys. A nɔ sidɔm in, bɔt a jɔs notis se i de kam in. So, dis na di tin dɛn, oke? So, if NEW de tɔk dis, ɛn dɛn Coalition of Election Observers dɔn tɔk dis, dis na di tin rili we dɛn fiks Joseph Sanor fɔ. Ɛn i de du ɛgzaktli di wok we di Minister of Information instrɔkt am. As di Minister of Information gɛt instrɔkshɔn frɔm Caretaker Bio, as na in dayrɛktli de fɔnd dɛn. Ɛn a go tray fɔ kam ɔp wit dis. Bɔt dɛn dɔn gɛt a lot of mɔni frɔm di gɔvmɛnt. Dis patikyula coalition, a lot of money from the government. Yu tink Joseph Sanor styupid? I de usay mɔni de. Wetin yu fil? Di tɛm bin de na di ɛdyukeshɔn we de rɔn afta mɔni. Yu fil se na wetin? Wetin mek yu fil se i kam rɔn in mɔt we mek i tek Albio Saka? Na mɔni biznɛs. Lɛ wi kɔntinyu fɔ rid. Lɛ wi jɔs kɔntinyu fɔ rid. Dɛn se national team lead of the Coalition of Election Observers, Joseph Abbas Sanor, said that despite the challenges, the entire voter registration was encouraging. In other words, oke, i luk, i nɔto prɔblɛm in as much as challenges dɛn de, bɔt i encouraging. Yu gɛt a lot of pipul dɛn we kam awt, yu gɛt tin dɛn we go on smooth and all of those things. So wi, oke, wi approve am. Yeah, it's cool. Yeah. So lɛ wi si wetin dɛn se. Oke, was encouraging. Dɛn se, bikɔs wetin mek i se so, i se violence nɔ bin de and material defects that may hamper the conduct and result of the 2023 election. Lisin wetin i se. I think this is very good. Fɔ lɛ yusɛf notis dis ɛn process am insay yu bren. Lɛ a rid dis fan pak. I se it was encouraging. I se the entire voter registration was encouraging without violence and material defects that will. I se, yu si, i se, oke, dis tin bin oke, i nɔ gɛt ɛni violence. Oke, yɛs, na tru. Ɛn i nɔ gɛt ɛnitin we dɛn kɔl material defect. In other words, we dɛn se material defect, dat min se prɔblɛm nɔ bin de wit di material dɛn we fɔ mek shɔ se di registration, yɛ, di we aw dɛn de go about di registration, i nɔ fɔ di result, i nɔ go humbug di registration result. As wi de tɔk so, NEC se dɛn rich 80% of the results, the voter register we dɛn dɔn compile so far. 20% dɛn nɔ finish am yet. Bɔt Joseph Sanor sɛf de tɛl wi se dɛn gladi violence nɔ de ɛn natin, prɔblɛm nɔ de wit di material dɛn we fɔ humbug di registration result. Dis na wetin exactly dɛn de tray fɔ tɛl wi. Lɛ wi kɔntinyu fɔ wach. Bɔt pliz, nɔ fɔgɛt fɔ layk di program. 329 na Facebook, na YouTube with 131 reaction. Please increase the like button fɔ wi. And on Facebook, wi gɛt 331 as well. 331 with 148 reaction. Pliz, una ad fɔ wi di reaction, oke? Una ad am fɔ wi. Thank you very much. And thanks to di wan dɛn we dɔn gi wi di stars. So lɛ wi si wetin i kɔntinyu fɔ se. I said that staff of the National Civil Registration Authority, NCRA, and Electoral Commission Sierra Leone, ECSL, were highly professional and polite in 90% of the polling centres visited. So dɛn de tray fɔ se, oke, di NCRA staff dɛn, di ECSL staff dɛn, dɛn bin so much polite, dɛn professional, dɛn sabi dɛn wok bad, ɛn dɛn polite. Dɛn nɔ mek no rudeness bay ɛnibɔdi. Ɛvritin bin jɔs superb, i jɔs kul. Dis na wetin dɛn se. Bɔt mɛmba o, wetin ɔda pipul dɛn de se. Nyu tɛl wi se di NCRA staff, di say dɛn ɔl we dɛn go, no NCRA staff nɔ de de. Na ECSL, Electoral Commission, na dɛnsɛf sɛf bin de de biɛn di mashin, tray fɔ wok on di tu rolls dɛn. Bɔt Sanor tɛl wi se di NCRA staff dɛn bin very much professional. You see, the work of Sanor dɔn bigin. Yu fil se wi de jok ɔ wetin? I dɔn bigin. Lɛ wi kɔntinyu. I se, we are highly professional. Oke, 90%. Oke, ɛn polling center. Oke, lɛ a go dɔŋ smɔl, lɛ yu si anɔda tin. Lisin dis wan. I se 98% of the registration center opened on first day of registration. In other words, i de tɛl wi se, layk, na 2% nɔmɔ of di sɛnta nɔ opin da de. 2%. All over the country, 98% dɛn opin and on time. Listen to this one. Were open on the first day. Yeah? And 95% of the registration centers visited started at 7 a.m. and ended 5 p.m. daily. In other words, i de tɛl wi se, o, 98% of di sɛnta dɛn ɔl opin, ɛn frɔm di wan dɛn we wi visit, 95% of di wan dɛn we wi visit, wi fɛn ɔt se dɛn de opin 7 o'clock na mɔnin ɛn dɛn lɔk 5. 95%. We mi ɛn yu no se di vota rɛjistreshɔn we de go ɔn, pipul dɛn de go na rɛjistreshɔn sɛnta, dɛn si rɛjistreshɔn sɛnta dɛn lɔk. Dɛn tɛl wi se dɛn de go na rɛjistreshɔn sɛnta, di rɛjistreshɔn sɛnta, di wan dɛn we de wok de, na dɛn de kam mit dɛn fɔ kam rɛjista dɛn. Sɔm say de, pipul dɛn de go fɔ go rɛjista, mashin nɔ de kam ɔn. Bɔt ya, Salon tɛl wi se ɛvritin. Hey, this is cool. Lɛ wi kɔntinyu fɔ rid. Lɛ wi jɔs kɔntinyu fɔ rid. I se, the coordination between NACRA and ECSL effectively facilitated the registration process. So naw wi bigin fɔ aks kwɛstyɔn naw. Naw, Salon dɔn gi wi chans fɔ lɛ wi bigin aks kwɛstyɔn to Nuh. Nuh tɛl wi se NACRA, di sɛnta dɛn we dɛn go, NACRA nɔ bin de de, NCRA. Na ECSL staf dɛn bin de de. So naw Salon se NACRA dɛn bin de de ɛn dɛn bin very much professional. Dɛn du tin dɛn very, very well. So now the question is, Salon, Nuh, udat se di trut in this case? Bikɔs dɛn se dɛn ebul fɔ facilitate, dɛn ebul fɔ facilitate di ol prosɛs. Dɛn ebul fɔ wok an in hand with this whole process. Ɛn wi ɔndastand se ɔda pipul dɛn se sɛf, yɛs, NACRA pipul dɛn nɔ bin de de. Bikɔs NACRA dɛnsɛf nɔ gɛt inɔf staf. Na NACRA tren ECSL. ECSL, na dɛnsɛf sɛf put dɛn yon staf dɛn de. Ɛn dis na wetin dɛn tɛl wi. So, si Salon naw, ɛ? Si di gem? Ɔrayt, lɛ wi kɔntinyu fɔ rid. Dɛn se, and special attention was given to the aged, persons with disability, pregnant women, and lactating mothers. Dis na according to Salon. A nɔ go se ɛnitin bɔt dat de, bikɔs di trut na, a nɔ gɛt bɔku bɔt dat de. Lɛ wi kɔntinyu fɔ wach wetin Salon se. This is interesting. Wi gɛt fɔ si more of this we wi de go very close to the election, and more than this. Bikɔs naw di wok of dɛn gɛt fɔ bi se, as dɛn de wach di ilɛkshɔn, dɛn go de wach naw wetin ɔda pipul dɛn de pul we na ripɔt, dɛn kawnta. Ɔ dɛn rɔn go wach wach ɛn pul ripɔt ɛn se ɛvritin kul. So if yu kam naw ɛn se ɛvritin nɔ oke, dɛn yon pipul dɛn, di SLPP pipul dɛn, de propagate wetin Salon go de se ɛn de ignore ɛn bash awt di ɔda wan dɛn. Dis na di gem plan. I dɔn te wi tɛl una dis, ɛ? Bɔt naw i dɔn kam to rialiti. We wi kin tɔk to una, una kin fil se wi jɔs de it binch ɛn bred. Ɔ aw dɛn kɔl am, kɔlchɔ, dɛn wi fɔgɛt dɛn bɔt di guilty. Lɛ wi si wetin i se. Salon said that despite the successes, oke, ivin wit dis kayn bɔku bɔku sɔksɛs we dɛn gɛt, the Coalition of Election Observers documented some challenges at the commencement of the first phase of the registration process. So yu bigin aks yusɛf a kwɛstyɔn naw. Dis rid we a rid so, ɔmɔs pipul dɛn ebul fɔ rid te yu rich to dis pɔynt? Dɛn mek shɔ se dɛn pent di ol tin. Ɛn sɔm pipul dɛn fɔs na jɔs ɛdlayn dɛn kin lɛk fɔ wach. Oke, di ilɛkshɔn bin oke, that's cool. Bɔt luk wetin i se naw. I se chalɛnj dɛn de. Lɛ wi rid bak wetin i se. Lɛ wi kɔntinyu ya, sɔntɛm wi go si ɔda tin. I se, some of the challenges include slow registration process, lack of adequate electricity, poor road network in Koinadugu and Falaba districts, long distance to registration center in hard-to-reach communities, rejection of first-time voters due to lack of paper identification, overcrowding of registration center, insufficient machines. You see, look at this thing. Dis tin we dɛn du, it's like they are just fighting with themselves. In the beginning, i se no prɔblɛm nɔ bin de. Ivin wit di matirial dɛn we fɔ mek di ol tin gɛt prɔblɛm, i nɔ bin de. Naw i se dɛn de. So yu bigin de aks yusɛf a kwɛstyɔn, uswan wi fɔ tek frɔm dɛn tu tin dɛn ya? Di prɔblɛm ɔ di sɔksɛs? Uswan wi fɔ tek? Luk at wetin i se. Ɔl ɔf dɛn tin ya na tin dɛn we i put togɛda. Lɛ a go bifo egen. He said, the most of these challenges were addressed at the initial stage of the registration process. This is cool. Dis vɛri kul. Yu no way a se dis kul? Bikɔs dis wan, i se ɔl ɔf dɛn chalenj dɛn we yu dɔn ɛksplen so. Di bad, lisin o, lɛ a rid am bak. I se that most of these challenges we i dɔn aylayt so, electricity, bad road network, long distance, registration centre were hard to reach area, yeah, rejection of first-time voters due to lack of proper identification, overcrowding. Se most ɔf dɛn tin ya so, NEC dɔn adrɛs am. Whereas NEW tɛl wi se most ɔf dɛn tin dɛn ya, NEC nɔ stil adrɛs dɛn yet, running down to the second phase of the election, of the registration. Lɛ wi kɔntinyu fɔ rid. Sannoh urged ECSL to collaborate with civil society and community-based organizations, the media and political parties to increase awareness. So naw, na dɛn yon say dɔn kam insay so naw. So naw, bikɔs dɛn gɛt fɔ bigin yuz dɛn naw fɔ de go ɛn kampen, du awareness ɛn ɔl dɛn tin dɛn. Dis pipul sabi aw fɔ du dɛn tin dɛn. So dis na di bɔl rayt naw. Yu dɔn si am, yu dɔn yɛri, ɛn yu dɔn gɛt am. Wetin yu tink bɔt dis patikyula tin we a de tray fɔ tɛl yu bɔt so? Bikɔs dis nɔto tide i bigin. Di grawndwok bin dɔn bigin, ɛn na naw, na onli naw dɛn put am into rialiti. Di grawndwok bin dɔn bigin. Na onli naw dɛn kam ɔp wit am. Na so dɛn se. Yu no, sɔmtin de insay dis tin, bɔt a nɔ go tɔch pan am. I gɛt rileshɔnship wit wetin a want fɔ tɔk bɔt sɔm ɔda de afta we dɛn implimɛnt ɛgzaktli wetin a de se. If dɛn implimɛnt da tin de, i lɛk na santɛm wi de kam pam wit da patikyula infɔmeshɔn de. Bikɔs plɛnti tin dɛn de we wi akchuali want fɔ luk at. Lɛk fɔ ɛgzampul, yu de luk insay Kenema, plɛnti tin dɛn de we de apin. Insay Kono, insay Kailahun, insay Bonthe, a lɔt ɔf tin dɛn de apin. Bɔt a go lɛf am tru tru fɔ tumara. So di kwɛstyɔn naw we mi go aks yu, wit ɔl ɔf dɛn tin dɛn we de go ɔn, di fɔmeshɔn ɔf dis ɛn ɛvri ɔda tin we yu de yɛri, wetin na yu yon ɔbzaveshɔn? Wetin yu tink bɔt di ɔbzaveshɔn mishɔn dɛn we gɛt fɔ akchuali de go ɔn? Dis na di program Wi Yad on YouTube and on Facebook. So, jɔs ol ɔn bifo a alaw yu fɔ kam insay, yɛ, bikɔs a jɔs, we yu kam, a wan tɔk tide lɛk big man ɛn big uman. Yu de mek yu pɔynt, fil fri fɔ aks mi kwɛstyɔn, ɛn misɛf go fil fri fɔ aks yu kwɛstyɔn at every point in time. And within this limited time we wi de gi, we na 2 minit, oke? So nɔ wɔri bɔt dat, ɔlrayt? Dis na di program Wi Yad on YouTube and on Facebook. Wi gɛt 332 we de wach on YouTube wit 165. So bifo wi opin dis layn, plis mek shɔ se yu it fɔ mi di layk bɔtin, plis. Wi gɛt 165 likes, and then on Facebook, wi gɛt 205 reactions. Thank you guys. Thank you very, very much. So naw, wi de kam opin di layn fɔ lɛ wi jɔs yɛri frɔm una. Dis, wi de tray fɔ kɔl pipul dɛn atɛnshɔn to di kayn tin dɛn we de go ɔn rayt, rayt naw. Di kayn tin dɛn we de go ɔn rayt, rayt naw, na in wi de kɔl pipul dɛn atɛnshɔn to. Especially the European Union, American Embassy ɛn NEW, dɛn gɛt fɔ no se di gɔvmɛnt dɔn sɛt ɔp dis kayn ɔganayzeshɔn we go de kawnta ɛvritin we dɛn de du. Dɛn go de wach dɛn futstɛp ɛn kawnta ɛvritin absolutely we dɛn de du. So, you guys, una gɛt fɔ bi watchful. Yɛ, una gɛt fɔ. Wan tɛm, di tɛm we a bigin tɔk bɔt dis, na di tɛm we wi si, fɔ ɛgzampul, wan ɔf dɛn social media platform de ɔbzav ilɛkshɔn, dɛn de fos pipul dɛn fɔ aks pipul dɛn kwɛstyɔn, especially opposition party agents dɛn, aks dɛn kwɛstyɔn, put wɔd na dɛn mɔt, and at the end of the day, dɛn yuz am agens dɛn. Frɔm da tɛm de, di we a bigin si dɛn insay wi kɔntri fɔs, if yu wɛr combat of any kind, polisman ɔ sojaman mɔs pul am pan yu. Ilɛk yu nɔ wɛr natin, dɛn de pul am pan yu. Bɔt wɛn dɛn de du dɛn tin de, nɔbɔdi nɔ de pul am pan dɛn. Frɔm de, a bigin tɛl una se sɔmtin de go ɔn we rili, rili rɔng. So wetin yu tink bɔt dis? The formation of this coalition of election observers fɔ tinap tranga wan agens EU, US Embassy, British High Commission ɛn ɔda wan dɛn. Dis na di program We Yard on YouTube and on Facebook. Lɛ wi go on di layn naw ɛn stat di bɔl rolin. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Gud ivnin, Aliyu. A de kɔl frɔm Brookfields, Freetown. Oke, wɛlkɔm to di sho, pliz. Yu gɛt 2 minit. Aliyu, to be frank enough, Sannoh, mi nɔ de sɔprayz at Sannoh. Sannoh na di sem pɔsin we tɔk se, we lik ɔdio mi kɔmɔt, se lɛ di prɛsidɛnt mek, i tɛl di prɛsidɛnt se dɛn mek am Deputy Minister of Education. Frɔm de lɛ dɛn lɛf gi am Brookfields ɛn Aberdeen. Di prɛsidɛnt go win dɛn say dɛn de. Sannoh, na in dɛn gi wok na NATCOM, at di ɛnd dɛn sak. Ɛn bifo dat, Sannoh na tif mek dɛn sak Sannoh na Orange. Na de i bigin wok, na Orange i bigin wok. I tif na Orange. Na in mek dɛn sak am na Orange. So bɔku tin dɛn de we mi de si we Sannoh in an de pan, a nɔ de sɔprayz. A nɔ de sɔprayz. So na da kayn mɔtalman de. Sannoh tif na Orange, dɛn sak am we i bin de wok na Orange. Na in layf we i bin de liv, we i si dis uman i want, wetin dɛn kɔl, i spɛn mɔni biɛn uman. At di ɛnd, we dɛn sak am, i nɔ ebul tek kia ɔf di uman. Di uman lɛf am. Fɔ lɛ i gɛt tin fɔ it, i nɔ ebul gɛt tin fɔ it. At di ɛnd, na pɔlitiks i ɛnd pan. So satin tin dɛn de we a de si Sannoh de du, wi nɔ de sɔprayz. Lɛk wi we no am, we sabi am, wi nɔ de sɔprayz pan am. Na so i de. Thank you very much. Okay, we go on the line again and take another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 2 minit. Ɛlo, Sengbe Pierre, aw yu de du? Yɛs, pliz. How are you? Yɛ. Mi brɔda, yu no, wi gladi we wi de rez ɔp dɛn tin dɛn. Kɔmɔn, wi pan nɔ ful. Lɛ mi tɛl una tide, Ernest Koroma we yu de si so, we dɔn waka ɔl di sɔb-rijɔn, i dɔn kɔndɔkt ilɛkshɔn. I no wetin na di difikɔltis dɛn. Di most difikɔlt ilɛkshɔn we i dɔn ɛva ɔbzav, we i dɔn ɔbzav, we dɔn kɔmɔt sɔksɛsful, we bi de se i de yuz di stratɛji dɛn de, we na dis Zambia. Nɔto lɛk Salone we na smɔl kɔntri we jɔs lɛk, yu no, i de taya ɔf. Lɛ mi tɛl yu sɔntin. Dɛn no ɛvritin. Yu si wetin mek dɛn, yu si dɛn nɔ de tɔk? Bikɔs if dɛn tɔk, dɛn wan fɛn katu we dɛn de put fɔ dɛn fɔ lɛ dɛn gɛt prɔblɛm. Yu si dɛn nɔ de tɔk, wetin dɛn de du? Ɔl di tin dɛn we dɛn de du so, dɛn de gɛt ɔl di infɔmeshɔn ya, gi di European Union, dɛn de pan stratɛjayz aw fɔ atak ɛvritin. A de tɛl yu, dis ilɛkshɔn is difrɛn. Se Sannoh de mek so, a de tɛl yu, ilɛkshɔn, dɛn nɔ go ɛva si am. Dɛn nɔ go alaw am sɛf fɔ lɛ i go nia ilɛkshɔn sɛnta sɛf. Trɔst mi, dis tin we a de tɛl yu. Dɛn no ɛvritin wetin de go. Nɔbɔdi no. Aw dɛn nɔ go alaw am we na ECSL de gi akrediteshɔn, dɛn de gi to ɛnibɔdi we dɛn fil fɔ gi? Ɔ ɛnibɔdi we aks dɛm? Sengbe Pierre, tide di ɔmɔs? Tide di 23rd, ɛ? Yɛ. Tide di 23rd, we na Satide. 24th. 24th. Mak dis wɔd we a tɛl yu, se yu go se sɔmbɔdi we kɔl ya we tɔk dis, biliv in mi. Ɔman, wetman nɔ ful. Yu si di gay, dɛn nɔ de waka egen sɛf. Yu si di European Union, if yu luk dɛn, if yu wach dɛn kinli rayt naw, dɛn nɔ de waka bikɔs dɛn dɔn tɔk to ESL, dɛn dɔn tɛl dɛn wetin na di prɔblɛm, dɛn dɔn tɛl dɛn aw fɔ fiks di ishus de. Dɛn si dɛn mek riluctant. Nɔ, nɔ de wɔri dɛn. Dɛn no wetin dɛn fɔ du, wetin dɛn de du. Ɛn a de tɛl yu, ɔl di ol data dɛn, di mistek we dɛn du, ɔl di ol data dɛn we dɛn bin gɛt di pas ilɛkshɔn, dɛn gɛt ɛvritin we de na rɛkɔd, ɛvritin. So dɛn wan de, ɛn ɔl di slips dɛn we dɛn de gi pipul, dɛn stil gɛt ɛvritin. Yu ɔndastand? Dɛn no aw di ilɛkshɔn de go. Na mek yu se dɛn nɔ de wɔri wit dɛn pipul ya. Dɛn wetin dɛn de du nɔmɔ, dɛn jɔs wan stratɛjayz ɛvritin, di ilɛkshɔn. Ɛn dis ilɛkshɔn na man makin. Dɛn gay we de mek so, bra, dɛn gay, ɛni kam in, mek dɛn de go. Trɔst mi. Thank you very much, my brother. All right, gɔvmɛnt de stratɛjayz rayt naw fɔ put pipul dɛn na strategic pozishɔn dɛn. Di gɔvmɛnt ɔ di rulin pati want fɔ bi di pleya, want fɔ bi di rɛfri, ɛn at di sem tɛm want fɔ bi di layns. So dɛn de du ɛvritin. Dɛn want fɔ bi di ed ɔf di ECSL. Of course, na so i apin. Dɛn bin dɔn put sɔm pipul dɛm. Fɔ ɛgzampul, dis ledi we de na di Western Region, yɛ, as di Western Area Electoral Commissioner. I gɛt in yon asaynmɛnt. Ɛn insay da asaynmɛnt de, lɛk di men ɔpozishɔn pati, di big ɔpozishɔn pati, dɛn yon lida na palimɛnt nɔ fɔ ritɔn bak na palimɛnt if at ɔl i want fɔ go bak na palimɛnt. Dat na wan ɔf di stratɛji. Lɛ mi go ɔn di layn ɛn tek dis kɔl. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 2 minit. Thank you, Mans from Riyadh. Aw yu de du, sa? Where is God? Mi man, lisin keenly on dis tɔpik we yu de diskɔs, ɛn afta a dɔn lisin to yu. Oke, so plis, ridyus di volyum ɔf yu sɛt kwik, lɛ wi tɔk klin. Okay, okay. Let me do that. Okay, you okay? Yɛs. Okay, gud. After listening to you keenly, na wan tin kam na mi maynd. Firstly, these people are trying to bring chaos to Sierra Leone. Dɛn de go all out bikɔs wɛnɛva yu de du sɔntin we counterproductive to the good cause, na chaos yu de ɛnd ɔp wit. Dat na wan. Di sɛkɔn tin egen, we a want fɔ se, lɛ Salon pipul dɛn, a nɔ se lɛ wi fɔgɛt, lɛ wi nɔ kɔnsan, lɛ wi nɔ we dɛn kɔl, bɔt lɛ wi rilaks. Di intanashɔnal kɔmyuniti gɛt sɛns. If mi ɛn yu, we na Salon man, we de na wi smɔl kɔna, wi ɔndastand di nitty-gritties ɔf dɛn tin ya. I mean, this is a failed mission already, mi man. Let me tell you something. Yu no wetin a de ɛkspɛkt in the next couple of days or the weeks, next couple of weeks? Na fɔ lɛ NEW or EU or di wan dɛn we de spɔnsa NEW, dɛn kam ɔp wit a stetmɛnt se ɛni sivil sosayti we na a mɛmba ɔf NEW nɔ fɔ jɔyn a parallel organization for the same cause. Trust me. Because let's assume this. If yu de ple fɔ Blackpool, i pɔsibul bak fɔ yu ple fɔ Lions na di sem kɔmpitishɔn? Nɔ, nɔ pɔsibul. So ɔmɔs ɔganayzeshɔn dɛn wi gɛt insay Salon, we Sir nɔ de tɔk se i dɔn gɛt 60 sɔmtin ɔlrɛdi. 69. Think about that. That is one. Yɛs, gud. So ɔmɔs 100 Marcella i ɔlrɛdi dɔn gɛt ɔnda NEW, which is more than 80 probably, right? So if Sir nɔ gɛt 69, usay i pul am, which means na di chaf chaf dɛn, bikɔs ɔl di men ɔganayzeshɔn, dɛn ɔlrɛdi findings, sɔm pipul dɛn we de wok wit sɛf, dɛn yon ɔfis nɔ gɛt, dɛn nɔ gɛt ɔfis sɛf. So you see, so that tells you about the credibility of the organization. So yu ɔndastand? So i nɔ krɛdibul. I nɔ krɛdibul. So whether they form a parallel organization or not, i dɔn ɔlrɛdi fel frɔm di word go. Ɔlrayt. I de fel. Nɔ, nɔ, nɔ wɔri. Thank you very much, brother. God bless you. All right. We go on the line again and take another call. Pa Kamara. Yeah, Mr. Kamara. Yes, sir. Da man de, Mr. Sano, na a bootlicker, na a stooge of the SLPP gɔvmɛnt. Ɛvribɔdi no. No se i bin gɛt jɔb ɛn dɛn sak am, dɛn gi am jɔb. Yu no, dat sho se di gɔvmɛnt nɔ krɛdibul, bikɔs ɛnibɔdi we yu dɔn sak mɔs no se i miks pan sɔm misappropriation ɔ i miks pan sɔntin we, yu no, de bring divɛlɔpmɛnt towards di gɔvmɛnt. So if una tek da kayn pɔsin, una gi am an institution fɔ go ed, dat sho se di gɔvmɛnt na desperation, and at the same time, yu si we dɛn de go kriet platfɔm fɔ mek shɔ se dɛn de go rɛjista pikin dɛn in secrecy. Smɔl smɔl pikin dɛn we na skul, we nɔ ivin de SS, we nɔ ivin attain 18. At least a sɛn wan ɔda vidio to, bɔt a nɔ gɛt di nɔmba. A tink a jɔs sɛn am pan dis nɔmba. We wan Mr. Banga, we se i na bin ticha, i de adrɛs pikin dɛn fɔ lɛ dɛn vot fɔ SLPP, which is very wrong. Yu si, so ɔl dɛn tin dɛn de. So a nɔ fil se wit di fɔmeshɔn ɔf dis coalition of observers gɛt ɛni impakt. A fil se di international community observer dɛn de overshadow gɛt wan dɛn we na di local observer, bikɔs at the end of the day, na dɛn de gi, bikɔs na wi moral guarantors, na dɛn de gi di ripɔt we na authentic ripɔt. So dat dɔn sho se di gɔvmɛnt desperate. So lɛ dɛn tray, bɔt mi no se bay Gɔd in pawa, Gɔd go mek dɛn nɔ succeed. Na dat wi de pre fɔ. Lɛ dɛn tray with all kind tactics. A nɔ wan ol di layn tumɔs bikɔs a de wok. Okay. Yeah, that's the exit. Yeah, take that way. Thank you. Oh, no, this way. The bathroom is this way. Sorry for interrupting. All right, di program na Wi Yard on YouTube and on Facebook. Kɔntinyu fɔ bi part of the show. Dis na di program Wi Yard. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti. All right, we go on the line again and take another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello? Mɔnin, Job Braimah Sesay. A de kɔl frɔm Cyprus. All right, please, welcome to the show. You get 2 minutes, please. Yu no, wan tin a want fɔ se, Sannoh, to mi, Mista Sesay, na fɔ ridyus di volyum ɔf yu sɛt nɔ, ya? Ridyus di volyum ɔf yu sɛt. Oke. As a de se, Sannoh is of no importance na sosayti. So, fɔ kɔnsida Sannoh in tayp as ɛni threat of ɛni ɔganayzeshɔn we dɛn go put am in terms of dis upcoming election 2023, a nɔ tink wi fɔ de diskɔs in nem, to mi, bikɔs a nɔ shɔ se na di Sannoh in nem na in na di diskɔshɔn ya. A nɔ shɔ se na in na di diskɔshɔn. Oke. Na di issue behind the name na in na di diskɔshɔn. Oke, a gɛt da say klia. A jɔs mek a mention of in nem bikɔs a de yɛri dɛn de tɔk ɔf in nem. Yeah, yeah. Talking of parallel in the people of SLPP na di NEC ɔ di ilɛkshɔn ɔfis dɛn we kɔnsan fɔ dis upcoming ilɛkshɔn, lɛ Maada Bio du wetin i fil se i ebul fɔ du fɔ win dis ilɛkshɔn. If i lɔs dis ilɛkshɔn, natin nɔ de stɔp am. Natin absolutely nɔ de stɔp am. So dɛn de stren dɛnsɛf, dɛn de sɔfa dɛnsɛf fɔ natin. Frɔm 2019, na in Maada Bio dɔn ova mɛs we di intanashɔnal mishɔn we kɔnsan fɔ ilɛkshɔn na ɔl kɔntri na Afrika, dɛn dɔn ɛk am sins. Nɔto ɔltin wi de tɔk, bikɔs satin tin dɛn de, yu de kip am fɔ lɛ dɛn no di strategy we dɛn fɔ ɔpret wit. Bɔt dɛn dɔn lɔs di ilɛkshɔn dɔn. Na det nɔmɔ dɛn de wet. All right. Yu go tɔk am se sɔmbɔdi bin tɔk am na di yard. All right. Wan de pan wi program. Thank you very much. Thank you very much, my brother. Yeah. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salon dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tins dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Dat de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek durin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. All right, sorry about that. Let me go on the line again and take more calls. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Dis na Joe. A de kɔl frɔm Virginia. All right, please welcome. You get 2 minutes. Ɔrayt, gayz, a want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tanks fɔ wetin una de du. A biliv se una de du a very good job, ɛn mɛni ɔda dɛn we de tray fɔ mek shɔ se wi gɛt tins dɔn. Ɛn dɛn kriminal dɛn ya so we dɔn kam fɔ kapchɔ wi stet, as how it looks like, bikɔs frɔm yɛstade we a si di fɔrin minista ɛn di infɔmeshɔn minista dɛn sidɔm, dɛn de fil so kɔmfɔtebul fɔ mek a bunch of lies na di intanɛt, de go ɛn gi pipul dɛn fɔls infɔmeshɔn dɛn. Yu no, dis ɔl jɔs de pruv to wi se dɛn gay dɛn ya, each and every one of them we kam na fɔ jɔs kam lay to pipul dɛn. Lying about Adebayor. Adebayor nɔto gɔvmɛnt woka. He's just some kind of a freedom fighter we jɔs stand jɔs lɛk una ɔl de du fɔ mek shɔ se dɛn gay ya nɔ kripul wi kɔntri as how it is right now. Yu no, so in that case, i jɔs de pruv nɔmɔ. Fatima Bio kam na di air, wetin in de tɔk bak, na in dat de lɛk na in na di vays prɛsidɛnt ɔ in na di prɛsidɛnt ivin as to aw wetin wi de si, yu no. So it's rather unfortunate, but a biliv se wi ɔl jɔs gɛt fɔ keep standing up and making sure that we can't give up to dɛn pipul dɛn ya. So dɛn na bunch of losers dɛn, ɛn dɛn ɔl na criminals dɛn, yu no. So wi nɔ go stand. Each and every Sierra Leonean, whatever we wi nid fɔ du, i nid fɔ gɛt done. Wi ɔl we de ebul fɔ tɔk to kɔmyuniti dɛn, yu no, dɛn de mek shɔ se pipul dɛn mek dɛn nɔ rɛjista bikɔs dɛn nid fɔ gɛt mɔ registration na dɛn say, bɔt tray fɔ mach am wit di survey we dɛn bin dɔn mek bifo. Yu no, things don't go that way. Pipul, if dɛn lɛk yu, dɛn de vot fɔ yu. Yu no, dɛn nid fɔ gi chans to di pipul dɛn. So mi, especially, a aks mi kɔmyuniti dɛn se, mek dɛn mek shɔ se ɛnitin we de go rɔng, mek dɛn mek shɔ se dɛn vidio am, dɛn gɛt audio of it, whatever information, lɛ wi kip de post dɛn tin dɛn de online, mek di international community dɛn de si wetin dɛn gay so de du fɔ mek shɔ se dɛn win bak dis ilɛkshɔn. There is no way we should let it go, guys. Let we all team up. Very much. Yes, thank you very much. All right, so go, okay. Di program na wi yad. I'll go on the line again and take Mike. Yɛs, wi de ya. Una nɔ at una ed bɔt Sano. Prɛsidɛnt Bio insɛf sɛf no se i de go 2023. Yɛ? Insɛf sɛf, una insɛf sɛf no se i de kɔmɔt ya na 2023. I no da wan de. Bikɔs, yu no, prɛsidɛnt we no se i de ste, first of all, na price control na in i de tek kia ɔf. Yɛ? Look at ɔmɔs dɛn de sɛl rɛs naw. Look at the dollar exchange right now. Dɛn no se dɛn de go, se dɛn no. Na in mek di tif we dɛn de tif naw. Bɛtɛ we dɛn de kɔmɔt so 2023, di ol we dɛn de lɛf, i go te bifo Salon pipul ebul fiks da ol de. I go te o. Mebi nɔto wi, dis nɛks jɛnɛreshɔn. Mebi di jɛnɛreshɔn we gɛt fɔ kam we bak, na dɛn go ebul fiks da ol de we dɛn de lɛf. Yɛ? Una nɔ wɔri bɔt Sano. Sano na fishtel. I jɔs de tɔk. Na pozishɔn i want. Di big dɔg dɛn, we na Prɛsidɛnt Bio ɛn di ɔda wan, dɛn sɛf no se dɛn de go. Yɛ? Di onli tin we a wan tɛl wi pipul na Salon, una go rɛjista. I nɔ mata di difikɔlti, una go rɛjista. Yɛ? If una wan si chenj na da kɔntri de, una wan pul dɛn tifman dɛn ya we dɔn kam lut da kɔntri de kɔmɔt, una go rɛjista. A de beg una, una go rɛjista. No mata di difikɔlti, una go rɛjista. Yɛ? Na mi yon kɔntribyushɔn na dat. Una nɔ lisin to di nɔys. Nɔ mek dɛn pipul ya distrakt una. No we. Una jɔs go rɛjista nɔmɔ. All right. Na mi yon kɔntribyushɔn na dat. Yɛ. Thank you very much, my brother. We'll go on the line again and take another call. Welcome to the show, please. Your name and which side you call from? Na mi nem God nɔ lɛf yu so. How are you, sir? God nɔ go lɛf yu so. Aw yu de du? Thank you, sir. A jɔs wan bɔtrɛs pan dis tɔk we yu de tray fɔ tɔk. Tide wi si wan vidio we de go rawnd we dɛn se na wan minista, wan smɔl skin de tray pipul lɛ dɛn rɛjista, yuz di jɛnɛretɔ fɔ du ɛnitin. I go ɔt di jɛnɛretɔ. Yu no, di vidio de go arawnd. At least dis ia so, mi frɔm we mama bɔn mi, dis di fɔs tɛm fɔ si dɛn kayn tin. I nɔ rili izi. Way dɛn de tray fɔ du so? Yu no, i nɔ luk fia. Dɛn kam wit polis dɛn bak. Ɔldo di polis dɛn we dɛn kam, dɛn jɔs tinap. Dɛn de tray fɔ tɛl di uman fɔ go insay di motoka. Di uman bak nɔ ivin shek, i de go. Tu ɔf dɛm. Dis, di kayn we we wi kɔntri de go so, wi nɔ no usay wi kɔntri de go. I nɔ rili izi. Dis na onli prea de gɛt fɔ ɛp wi. I nɔ rili izi. Okay, thank you very much, my sister. Yeah, thank you. Di program we yu de wach rayt naw, Wi Yard on YouTube and Facebook. Yɛs, tide wi de tɔk bɔt di plan ɔf di gɔvmɛnt fɔ gɛt asistant rɛfri, we yu go se laynsman dɛm, fɔ mek shɔ se dɛn ɔbzav di ilɛkshɔn ɛn put dɛn yon pɔynt akrɔs fɔ di gɔvmɛnt. Yɛs, Wi ɔl no udat de lid dis patikyula ɔganayzeshɔn, wetin i capable of doing ɛn wetin i dɔn de du ɛn wetin na in wɔd ɛn in pɔynt ɔ in say ɔlrɛdi into dis. Okay, let me go on the line and take another call. Welcome to the show, please. Name and wusay yu de kɔl frɔm. Thank you, thank you for the good job. Wi tɛl yu tɛnki. Yeah. Na di at ɔf Yu bakgrɔn nɔyzi pas di vɔys, so wi nɔ gɛt yu klia. Oke, yɛs, sa. Sɔri, wi nɔ de gɛt yu atɔl. Nɔ, yu vɛri lo. Sɔri, brɔda, but please, a go apil dat yu kɔl bak. Yeah. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hey, Super Ame. Yɛs, sa. Chiaman. Yɛs, sa. Aw yu de go, pa? Bay Gɔd in pawa, wi de tray. Yeah, man, I thank you for the good work. I thank you for the good work. Actually, pipul dɛn dɔn de fala, ɛn wi gladi aw di chanɛl de gro. So wi want fɔ rili tɛl pipul dɛn tɛnki ɛn mek dɛn kɔntinyu fɔ lisin. Ɛn may God blɛs una fɔ dis gud, marvelous wok una de du. Yu no, lɛk a jɔs want buttress lɛk wetin ɔl di spika dɛn de se. Yu no, wi gɛt fɔ jɔs ɛnkɔrej di pipul dɛn, mek dɛn go awt ɛn rɛjista. Lɛk di previous speaker, di ledi we jɔs tɔk. I nɔ izi. Misɛf frɔm we a bɔn na dis kɔntri, wi nɔ wan de si minista. Yu we de cater fɔ di pipul dɛn, pipul dɛn wan go rɛjista, dɛn put jɛnɛretɔ, se mek dɛn ɔt am, dɛn nɔ fɔ yuz am. Bɔt wich kayn, di tin dɛn we pipul de du, yu no, i jɔs pathetic. Wi nɔ wan de si dɛn kayn tin ya. Dis na broad day thief dis. Aw pipul dɛn, una yon sitizin dɛn, dɛn wan kɔmɔt fɔ mek dɛn kam ɛksasayz dɛn rayt dɛn. Di tin we put una na pawa, na in pipul dɛn wan du bak naw. Dɛn una de intimidet dɛn. So i jɔs se nɔmɔ se, i dɔn de sho wi se dɛn pipul dɛn dɔn fel. Dɛn nɔ gɛt no we. Dɛn want fɔ jɔs sɔprɛs pipul dɛn. Dɛn de sɔprɛs dɛn, dɛn wan go naw fɔ go akrɔs bɔda. Dɛn briŋ dɛn yon pipul dɛn, dɛn go pe pipul dɛn fɔ kam fɔ, it's like dɛn nɔ luk afta dɛn pipul dɛn om. Dɛn wan go akrɔs bɔda fɔ go ful pipul dɛn fɔ mek dɛn kam wit dɛn, mek dɛn kam rɛjista. Dɛn de tray ɔl kayn angul. But guess what? These guys, they're not gonna succeed, mi brɔda. Maada Bio insɛf no se, i nɔto se na dis na pati biznɛs ɔ rijɔn biznɛs. Nɔ, if yu de luk at wetin de go ɔn naw naw na di kɔntri, luk at di dɔla. Luk at aw di ikɔnɔmi de sink. I de sink. I de retrogress seriously, mi brɔda. So a nɔ fil se there is a way out for them. Di Salon pipul dɛn nɔ ful egen. Pipul dɛn jɔs taya. Pipul dɛn jɔs taya as to wetin de go ɔn. Dɛn gay dɛn jɔs de in fɔ pe pipul dɛn we dɛn si dɛmɔnstreshɔn, dɛn sheb mɔni de. Na so dɛn du na Amɛrika, da dɛmɔnstreshɔn o. Na pipul dɛn go pe o. Na mɔni, di mɔni we dɛn lut ɔl, na fɔ go galvanayz dɛn pipul dɛn, dɛn mashal dɛn fɔ mek dɛn kam, mek dɛn kam kawnta di protɛst, yu no. So ɛnitin dɛn de du, dɛn de jɔs de pe mɔni. Bɔt Salon dɔn si am brɔd delayt bifo dis Ɔgɔst, dis dɛmɔnstreshɔn we dɛn go ɛn pe pipul dɛn fɔ mek dɛn kam, mek dɛn kɔmɔt, mek dɛn kɔmɔt na street. Yu kam imajin so, it's shamelessly. Thank you very much, my brother. God bless you. So, a nɔ fit tɔk, mi brɔda. Una go kip de sensitize pipul dɛn. May God bless una. Una kip fit fɔ du wetin una de du. Bɔt surely wi go tray fɔ ridim Salon by the grace of God. Thank you very much. Thank you. All right, wi de opin di layn fɔ few more calls. Few more calls. Wi gɛt 15 more minutes fɔ go. 15 more minutes fɔ go. Nɔ fɔgɛt fɔ jɔyn mi insay di program tumara, Blow Mind. Yɛs, 3 p.m. Salon tɛm. Fɔ lɛ wi diskɔs bɔt tin dɛn we de go ɔn insay di kɔntri. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu gɛt 2 minit. 7 p.m. mɔnin. How you doing? How are you, sir? Wi manej. Yu si, wan tin we SLPP de du, lɛk a de ɔlwez se, dɛn de gi pipul dɛn mɔ ɛvidɛns. Naw, if dɛn kɔl di ilɛkshɔn, oke, astagfirullah, bikɔs na dat gɛt fɔ apin. Dat nɔ gɛt fɔ apin sɛf. Dɛn se Maada win di ilɛkshɔn. Dɛn dɛn go to na intanashɔnal kɔt se, dis ilɛkshɔn, dɛn go go wit ɔl di ɛvidɛns dɛn. Of course, Maada totali, i jɔs go fɔn insɛf. Bɔt lɛk wi se, Bada, i gɛt in yon gem fɔ lɛk distrakt pipul dɛn ɛn diskɔrej pipul dɛn. Bɔt no mata wetin apin, di pipul dɛn go kɔntinyu fɔ rɛjista, dɛn go kɔntinyu fɔ ɛksasayz dɛn ɔl di chans ɛn rayt we dɛn gɛt fɔ go rɛjista ɛn rɛdi fɔ vot dis man ya awt, bikɔs ɛni kayn we, na dat mek we i go na UN, dɛn nɔ gi am sit. Fɔ ɔl in dimokratik we i bi, i nɔ gɛt no rɛkɔgnishɔn, i nɔ gɛt sɛf. So lɛ pipul dɛn go rɛjista, lɛ dɛn go rɛjista. Wan tin, nɔmɔ de bi kiaful. Sylvia Blyden tɔk se ilɛkshɔn tɛm nɔ gɛt fɔ de egen na Salon. I nɔ gɛt fɔ de ilɛkshɔn tɛm, da prosɛs, da las minit ilɛkshɔn tɛm. A wɔnda wetin na in gem we wi go plan fɔ go du. Na wi nɛks tagɛt na de afta rɛjistreshɔn. So na dat a gɛt fɔ se. Thank you very much. God bless you. We go on the line again and take another call. Welcome to the show. Please, your name and usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 2 minit. A de kɔl frɔm Riyadh. Oke, wɛlkɔm. A de bɔdi o, Maada Bio in pikin. A nɔ no se yu go fambul am. But anyways, dis na Fatima Bio in nɛfyu. Aw de go, de go? A de bɔdi fayn. Aw yusɛf? Aw di famili? Wi de tray. O mi brɔda, di wan we na APC sɔpɔta, yu no se dɛn dɔn divayd una. Na in gi mi kol so rayt rayt naw. Frɔm yɛstade we i kam wetin, na in gi mi kol. I kam gi mi flu. E, wɛl, na di APC vayrɔs na in de pan waka so. Na di APC vayrɔs o, yu no se ɛnitin naw we apin na Salon, ɛni dat na APC na in kɔz am. Oke. In na APC. So, anyway, naw a jɔs de kɔl am bɔt Salon. Dɛn go gi sɔmbɔdi we nɔ kɔmɔt, we nɔ dɔn sɔk bɔbi yet, na in dɛn go gi pozishɔn. Bɔt as Gɔd kin se, if Salon man dis ia, nɛks ia ilɛkshɔn, na in go pruv se if Salon man want bɛtɛ ɔ nɔt. Bikɔs if wi de sɔfa, regardless of your tribe, regardless of who you are, regardless if yu kɔmɔt nɔt, ist, sawt, wɛst, if wi se wi de stil de vot fɔ dis gɔvmɛnt ya, na sɔm ɔf wi kampena fɔ dɛn. Ɛn if wi disayd bak se wi de go bak ɛn vot fɔ go bay rɛs, ɔlmos 600,000 lion pa bag. E wi, dɛn a min se, dɛn Salon man dɛn, wi nɔ kam fɔ bɛtɛ, mi brɔda. Usay wi de tɔk am, tɔk am go, tɔk am kam. Na wisɛf sɛf gɛt prɔblɛm na da kɔntri de. Na wi de vot. If wi nɔ ebul tɛl wi pipul dɛn se, una kɔmɔt, una go rɛjista. If wi pipul dɛn we de na Salon nɔ gɛt sɛns se dɛn nid fɔ go rɛjista ɛn vot fɔ dɛn yon fyuchɔ. If dɛn wan stil mek dɛn pikin dɛn kam bak na di jɛnareshɔn, dɛn bigin liv na vilej, dɛn nɔ gɛt bɛtɛ ɛdyukeshɔn, dɛn nɔ gɛt layt, dɛn de fɛt fɔ drinkin wata. Wɛl, wi nɔ kam fɔ bɛtɛ, mi brɔda. Na mi yon mɛsej dat fɔ Salon. Bɔt mek Salon tek tɛm nɔmɔ. Gɔd de, Gɔd nɔ de slip o. Gɔd go bi wi jɔj. Yu de kɔmɔt na do de dɛmɔnstret se di prays dɛn, oke, ɛvritin oke na di kɔntri. Na in bak dɛn de kam gi bak fɔ mek i go ɔbzav ilɛkshɔn. Thank you very much. Wi kɔntri na risaykul kan. Thank you, brother. All right, we go on the line again and take another call. Welcome to the show, please. Please reduce the volume of your set, sir. Hello? Yɛs, plis, yu de layv na di program. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 2 minit. A de kɔl frɔm Freetown. Wetin a de tray fɔ se, mek wi Salon pipul dɛn rithink dis. A nɔ tink se dis man ya wan lɔs dis ilɛkshɔn. Dis, i de go ɔl awt fɔ win dis ilɛkshɔn, ɛn a dɔn drim am. Na ali mɔnin dɛn lɛf fɔ kɔl dis ilɛkshɔn, ɛn we dɛn diklia am se i dɔn win, so i de put state of emergency. I nɔ kia udat i kil. A dɔn drim dis. I nɔ kia udat i kil, ɛn yu nɔ de kam fos pipul dɛn fɔ rul pipul dɛn. Luk tide, yabas, 500,000 fɔ bag. Ɛvritin jɔs ɛkspɛnsiv. Yu nɔ kam put pipul dɛn ɔnda slevri. Wi yon pikin dɛn, di ol tin fayn fɔ dɛn. If dɛn dɔn chɛk rayt naw, 60 ɔ 90% pipul dɛn na Sɔnde to Sɔnde dɛn de ebul kuk gud mil na os. Sɔm man, i nɔ de ivin kuk sɛf Sɔnde sɛf na in om. Mek dɛn rizin dis. Di kɔntri nɔ rili izi. Pipul dɛn de rɛjista, dɛn de tɔn ɔp. Ɛn dɛn de se dɛn fɔs tɛm vota dɛn. Lɛk we una dɔn du di prosɛs ɔl, ilɛk yu gɛt bat satifiket. Na usay fɔ go snap naw, na in dɛn de se na fɔ go kam tumara fɔ diskɔrej di fɔs tɛm vota dɛn. Ɛn i de go ɔn rayt naw na Milton Margai Kɔlɛj na rayt naw. So, bɔt dis na tin dɛn we Joseph Sannoh se dɔn oke. Ɔl dat de na lay. Wi de witnɛs am rayt naw na Milton Margai Kɔlɛj na ya. Di pikin gɛt in birth certificate, dɛn du ɔl kayn process. As i rich 12 plus naw, dɛn discourage di pikin, go kam mek Sumara. Aw go dat pɔsin dɔn de lep pan di layn, dɔn du ɔl dat, dɛn du dat fɔ discourage di pikin. And the thing is, dɛn tu big ful, bikɔs yu nɔ no if da pikin de na fɔ una i de vot fɔ. The thing is, na Gɔd nɔmɔ go ɛp wi na Freetown. I nɔ rili izi fɔ pipul dɛn. Okay, thank you very much, my brother. Okay, sir. All right, wi go on the line again and sista, I'm sorry, a mistake. Hello. Yes, please, your name and where you call from, please. How you doing? A de tray, aw yusɛf? Thank God. Mi brɔda, dɛn gay, a nɔ no nɔmɔ wetin dɛn de go yagba fɔ. Dɛn se dɛn dɔn wok. Way dɛn nɔ de lɛf lɛ pipul dɛn pe dɛn bak? Dɛn de go ɛn kam wit ɔl kayn tin. Mi brɔda, a nɔ tɛl yu lay, Gɔd kam wit Maada Bio fɔ expose ɔl di bad pipul dɛn na da kɔntri de. Ɛn dɛn ɔl expose frɔm artists, te to civil society dɛn, te to di parastatals dɛn, polis, soja, ɛvritin dɔn expose. Di wan dɛn ɔl we bin de ayd ɔnda di kapɛt during APC tɛm, dɛn ɔl dɔn kɔmɔt na do. Joseph Sannoh, lɛ i kik in yon bɔl. Na in tɛm, lɛ i it wetin i gɛt fɔ it. Wi nɔ no nɔmɔ we Maada Bio gɛt fɔ lɔs, usay i gɛt fɔ go ayd. Bikɔs a de tɛl yu, Maada Bio, na lɛk na insay Red Sea i go slip fɔ 1 mɔnt. Fɔ lɛ i win na pawa de, i de lɔs am. I de lɔs am. Yɛstade, a bin aks una tu kwɛstyɔn, una wan gri wan una ansa mi, di wan una nɔ bin ansa mi. Oke. Di meyɔ ɛn di minista. Di meyɔ ɛn di minista, udat na di bɔs? As by law, na di minista. Minista we dɛn apɔynt, dan di meyɔ we dɛn vot fɔ? Yɛ. Oke. By law, di meyɔ de ripɔt to di minista. That is why di minista, according to the 2004 Local Government Act, di local government ministry na in de in charge of ɔl di kawnsil dɛn. Dis na in dambɔ wi Salon. Ɔda kɔntri, di meyɔ fɔ ɛvri ich ples, na in de in charge of everything. Udat dɛn de ripɔt to? Na either to di prɛsidɛnt ɔ, a biliv se dɛn gɛt aw dɛn de ripɔt. Bɔt Salon naw, i go dɔn bi meyɔ, sɔmbɔdi go kɔmɔt na di bak do kam intafia bay in wok. Wɛl, lɛ Gɔd gayd ɛn protɛkt una. Wetin apin to Bai Bureh? I nɔ wɛl? Bai Bureh nɔ, misɛf sɛf, na in nɔ ambɔ mi, so mi de at siriɔs wan, bɔt stil, stil, nɔ prɔblɛm. Oke, lɛ Gɔd mɛn una, lɛ Gɔd mek lɛ di ɛnimi dɛn taya bay una. Amen. Lɛ wi si 2023 ɛn jubilate. Amen, amen. Pis bay Gɔd in yon pawa na wi kɔntri. All right. Thank you very much, my brother. Gud pleya nɔ fɛt fɔ vɛst. Na dɛn de fɛt fɔ vɛst. I know. Thank you. All right, God bless you. A kɔt yu kɔl jisnɔ, bɔt nɔto bay wilful o. Hello. Hi, hi. Hi, mi pipul dɛn na Facebook ɛn YouTube. A jɔs want fɔ tɛl mi Salon pipul dɛn fɔ ɛnkɔrej dɛn, mek dɛn kɔntinyu fɔ go awtsayd ɛn rɛjista. Ɛni intimidation, no mata wetin, ɔ ɛni difficulties dɛn we dɛn fes during dis process ya, mek dɛn no se ɛnitɛm we bɛtɛnɛs wan kam, na challenges dɛn wi gɛt fɔ fes. So mi pipul dɛn, pliz, una kɔntinyu fɔ go awtsayd, una rɛjista. Wi dɔn si di turn up. Wi no se you guys are ready. Wi no se ɛvribɔdi dɔn lan in lɛsin na Salon. Wi dɔn si videos dɛn we de kɔmɔt we pipul dɛn se, una nɔ gi wi mɔni, una jɔs gi wi opportunity fɔ vot. Dat de, i jɔs fil lɛk fɔ se we dɛn jɔs stab mi na mi at, because people are ready to make a change. Pipul dɛn dɔn si aw dɛn de strɔgul, aw dɛn de sɔfa, di tin dɛn we dɛn de go tru, dɛn nɔ rɛdi fɔ go tru dis anymore. So a de ɛnkɔrej each and every Sierra Leonean, mek dɛn kɔntinyu fɔ go awtsayd, kɔntinyu fɔ rɛjista, kɔntinyu fɔ tinap na layn. No mata di stɔm, dis i go ova. I go ova, wi go si headway by the grace of God. Duya, mi pipul dɛn, una mek videos dɛn. Una we nɔ gɛt di opportunity fɔ rɛjista, una tek nem dɛn. Una mek videos dɛn. Ɛn dɛn kɔmrad dɛn we dɛn de tɔn dɛn pikin dɛn dɔŋ, we yu no yu pikin in ej, tek yu pikin wit yu. Ol in birth certificate, tinap wit am na layn. Yu no, ɛni kɔmrad sɛf we de go fɔ rɛjista, tek yu pikin wit yu if yu dɔn rich da ej. Lɛ una go, bikɔs di intimidation i tumɔch. Ɛn una di kɔmrad dɛn we dɛn tek una pikin dɛn underage, dɛn go rɛjista dɛn. No se nɔto Salon yu de du o. Yu de du di sem pikin we yu tek, yu kɛr go so, fɔ mek dɛn go rɛjista fɔ go vot. If yu no sɔntin, mek shɔ se di de fɔ di votin, lɛ yu pikin nɔ mas na da votin sɛnta de, bikɔs karma go kam at yu. Hake go kam at yu if yu dare du dat. Duya, we have to fix Sierra Leone. Wi gɛt fɔ tim ɔp. Wi gɛt fɔ patrɔnayz ɛn du dis tin togɛda. Salon we i bɛtɛ, na wi ɔl dɔn bɛtɛ. I pwɛl, na wi ɔl pwɛl. A nɔ kia usay yu de. Ilɛk yu de Lɛtɛ, na wi ɔl dɔn pwɛl. Duya, wan de, wan de, wi ɔl wan go om. Wi wan go fiks Sierra Leone. Wi wan go de wit wi lɔvd wan dɛm. Pliz, wi dipɛn ɔn una. Una we de Salon, wi dipɛn ɔn una fɔ mek dis chenj ya. Wi we de awtsayd, na tɔk nɔmɔ wi de tɔk. Yɛs, Malik. Wi we de awtsayd, na tɔk wi de tɔk. Duya, wi nɔ gɛt mɔch fɔ se. Bɔt una we de na di grɔn, wi de beg una, wi de nil to una, una rɛjista. If una nɔ gɛt aksɛs, una mek vidio dɛm, una fɔwad dɛm na di rayt say una nid fɔ fɔwad dɛm. Pliz, no intimideshɔn nɔ tinap na una we. A de beg una, Kombra, duya, tek yu pikin wit yu. If dɛn tɔn am dɔŋ, tek am. Se dis na mi pikin, na mi bɔn am. Nɔ mek nɔbɔdi go tek yu pikin, kɛr am go fɔ yu, we nɔto in bɔn am, go pak dɛm na klasrum ɛn bigin de rɛjista am. It's not right. Hake, Gɔd nɔ de slip o. Na ɛnitin we wi du, na ya wi de si am. We have to do right by Sierra Leone, and we have to do right by the people. A de beg una, mi pipul dɛm, una lɛ wi yunayt, lɛ wi kam togɛda. We have to come together, please, and make a headway for Salone. Thank you very much. Ɛn pliz, mi pipul dɛm na YouTube, una lɛ wi kɔntinyu fɔ layk di program, una lɛ wi shea. This is very, very beneficiary to all of us. Pliz, a no se wi ɔl de ɛnjɔy am. Thank you very much, and I love you all. Bye-bye. Thank you. Well, we go on the line again and take another call. All right, welcome and reduce the volume of your set, please. Hello? Yeah, hello, good afternoon. Yes, just reduce the volume of your set and lɛ wi tɔk, pliz. A dɔn du, oke, ɛn dis na Cherry de tɔk frɔm Germany. Da spika we tɔk frɔm Sierra Leone, mi na di kayn ɔf pɔsin, a gɛt di sem filin, nɔto onli di filin. Da spika we tɔk se dɛn pipul ya gɛt fɔ win. SLPP gɛt fɔ win. Yɛs, ɛgzaktli. A bin wan kɔl yɛstade fɔ tɛl una di sem tin, bɔt a de fred bikɔs a no di kayn, mi perɛnt dɛn de Africa, so a jɔs de bi kiaful. Bɔt biliv mi, a gɛt di sem filin dat dɛn pipul ya go win ɛn i gɛt fɔ ɛnd ɔp wit wa. Let me just put am like this. So di advays we mi de tɛl ɛvribɔdi we de lisin dis program, wɛda yu na Muslim ɔ yu na Kristiɛn, a de beg ɛvribɔdi fɔ Gɔd ɛn Nabi, lɛ wi fast ɛn pre. Lɛ wi jɔs pre fɔ wi kɔntri. Bɔt una biliv mi, dɛn pipul ya gɛt fɔ win. A dɔn tɛl mi perɛnt dɛn dis tɔk, a dɔn tɛl pipul dɛn dis tɔk, mi frɛn dɛn dis tɔk, se dɛn go win. Bɔt di onli tin we wi gɛt fɔ du, mebi ivin if dɛn win, mek wa nɔ apin na Salon, mek dɛn nɔ kil wi balans pipul dɛm. Lɛ wi pre, fast ɛn pre, mek Gɔd chenj ɛnitin we na nɛgetiv we de apin na di kɔntri. Wi, no mata wetin wi du, prea kam fɔs. So wi kin tɔk, wi kin dɛmɔnstret, wi kin du dis, wi kin du dat. If wi nɔ pre fɔ wi kɔntri, lɛk mi na Muslim, ɛnitɛm we a de sujud, a de put mi kɔntri fɔs bikɔs a no di we a de fil insay. So dis na mi yon shɔt mɛsej we a gɛt, ɛn a glad we nɔto mi fɔs kam tɔk dis tɔk we sɔmbɔdi tɔk bifo mi. Tank Gɔd a nɔ bin ebul go, una nɔ bin ebul gɛt mi yɛstade. So na mi yon shɔt mɛsej dis to mi. Thank you. To mi famili dɛm. Oke, una bay. Yeah. All right, we go again and take another call. Let's see if we get a call on the line. Okay. Hello? Yeah, good evening. Good evening. How are you? Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz. Yeah, dis na Mr. T. A de kɔl frɔm Gambia. Go ahead, please. Oke, mi yon kɔntribyushɔn, a dɔn de lisin una program dɛm, una de du vɛri wɛl. A aprishiet una ɛfɔt dɛm, UN, ɛvriwia, rayt? Bɔt di we di pɔlitiks de go na Sierra Leone, wetin a si, bikɔs a rili de fala di trɛnd ɔf pɔlitiks na di kɔntri, ɛn a si se APC stil gɛt saga within di pati. So if only they have to get what we call plan B. Plan B, i nɔ min se, we a se plan B na fɔ APC. That means another option. Instead of APC, udat go bi di nɛks ɔpshɔn if APC nɔ ebul kam to terms? To mi yon sɔjɛshɔn, a si lɛk Kandeh Yumkella bi di rayt chɔys. Bikɔs wan, i ɛdyuket, tu, i gɛt ɛkspiriɛns na di wayda wɔl, ɛn i dɔn travul fa ɛn wayd. Oke, dɛn i dɔn kam spɛn sɔm tɛm na Salon, dis 4 ia, ɛn go ɛn kam, i no wetin de apin. So, i go bi di plan B, bikɔs ɔda pipul dɛn go luk at APC ɛn SLPP se na dɛn rispɔnsibul fɔ Salon in dawnfɔl ɔ watɛva. So, lɛ wi gi ɔda pɔlitikal pati a chans, so, ɛn si wetin gɛt fɔ bi di awtkɔm. A biliv se bot APC ɛn SLPP go wɛlkɔm da aydia de. That's provided if APC nɔ ebul kam to terms fɔ mit ɔp 2023 ilɛkshɔn. Kandeh Yumkella go bi di rayt chɔys fɔ da kɔntri de, in Salon. Thank you very much. Yeah. Wi go ɔn di layn egen ɛn tek anɔda kɔl. Welcome to the show, please. Hello? Yɛs, pliz. Yu de layv ɔn Wi Yard. Oke. Thank you. Dis na di fɔs tɛm a kam in ɔnlayn. Oke. A frɔm Backyard. Ɔlrayt. Wi Yard Backyard. Oke. Yɛs. Bɔt mi, a jɔs want fɔ pre fɔ Sierra Leone, yu no. My prayer for Sierra Leone is that ɛni pɔsin we want fɔ spɔyl Sierra Leone, we wan du dibiɔs stɔf, lɛ Gɔd gi dɛn pamanɛnt siknɛs we dɛn nɔ go ebul mɛn na dɛn layf. Dat na mi yon prea, bikɔs Sierra Leoneans dɔn sɔfa tumɔs. True. That's all a want fɔ se, mi brɔda, and God bless you, and let God protect una. A pre lɛ Gɔd tek awe di kol we una gɛt. God bless you guys. Amen. Thank you very much, my brother. Eye of the Backyard, yɛs. Pliz, yu nid fɔ vɛri mɔch yusɛf lɛ yu tɔk naw. Kɔla, yu nid fɔ vɛri mɔch yusɛf lɛ yu tɔk, pliz. Hello? Yu de gɛt mi? Yɛ, a de gɛt yu. Oke, mek shɔ se yu myut di sɛt we yu de wach yu frɔm, pliz, lɛ wi tɔk klin. Hello? Yu de gɛt mi? Okay, let me see if we can get another call. Another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz. Yɛ, Sengbe P, aw yu de du? Bay Gɔd in pawa, a de tray. Na kol nɔmɔ. So aw yusɛf? Thank God, alhamdulillah. Dis na Alhaji, a de kɔl frɔm Virginia. Okay, go ahead, please. Yɛ, a nɔ no. Dis na jɔs nɔmɔ fɔ lɛ wi mek lɛ kɔnvaseshɔn go lɔng. Bɔt if wi ɔl gɛt kɔmɔn sɛns, wi no wɛn sɔmbɔdi kam pɔblikli, i de put atrɔsiti na in neshɔn, i de du bad bad tin dɛn, i de du nɔ gud wok fɔ di pipul dɛn. I de stɛp ɔn pɔsin, pɔsin se, "Luk we stɛp ɔn mi," dɛn i go lɔk ɔp pɔsin fɔ dat. Yɛ, dɛn i kam ɔn pɔblik, i se i dɔn du frɔm A to Z. In fakt sɛf, i pas sɛf wetin i put na in manifɛsto. Dɛn da kayn pɔsin de, yu fil se i rialayz se i de pan du rɔng to pipul dɛn? A saykopat lɛk da wan de. So i go du ɛnitin na in pawa, ɛnitin na in pawa fɔ nɔmɔ lɛ i rig dis ilɛkshɔn. I go du ɛnitin. Ɔl dɛn tin dɛn ya we de apin so na di kɔntri rayt naw, we dɛn de tray fɔ diprayv pipul dɛn fɔ rɛjista, ɔl dɛn tin dɛn ya. Na tin dɛn we mi, lɛk mi, a nɔ gɛt no sɔprayz ɔf dɛm. Dis de sho wi di Sierra Leoneans dɛn se, lɛ wi nɔ ɛva ɛnkɔrej ɛnibɔdi we na kriminal. Wɛn sɔmbɔdi i dɔn gɛt in an dɔti, na pipul dɛn lɛk dɛn wan dɛn de wi nɔ fɔ gi sɛf a chans wɛn i kam to plesis lɛk dat. Yɛs. Bɔt wi so jɛnɛrɔs, wi so da we we a nɔ no sɛf aw wi de kɔl. Mi, mi ɛng atɔl. If na kɔntri lɛk dis, mi, a biliv se Maada Bio de go. Bɔt mi ɛng, di we a no wi Salon pipul dɛn, di we dɛn vɔlnarebul, lɛk, a go si nɔmɔ lɛ da de de rich. Ivin do pipul de gi 100% kɔnfidɛns se dis man go go, bɔt Salon pipul dɛn, yɛ, i go trɔbul sɔm man, i go si bak yati kul fɔ yu. I vɛri, vɛri penful, dɛn tin dɛn ya. Dɛn a de tek ɔn wetin da man we kɔl dɛn dez ya, we i se i kin fala, we bin kam awt una se na APC pati dis. Yu si, sɔm ɔf dɛn pipul dɛn ya, we dɛn kin bɛtɛ, we dɛn gɛt smɔl chans. A no dɛn. Dɛn de luk pipul dɛn we dɛn de bifo lɛk se na natin, lɛk dɛn nɔ wan du natin. Da wɔd we i kam tɔk se, Alex dɛn go wit Google, dɛn go wit ɔl dɛn big big kɔmpani na ya, dɛn go wit am na Salon pipul. Na lay. Mi, a de tɛl am se i de lay. Addax, mi na wan pan di pipul dɛn we wok na Addax. We dɛn bil Addax, na wi na di fɔs pipul dɛn, na di faktri, na di bɔyla, na de mi bin de. We di ɛkspatriet dɛn kam, oke, nɔ, wet, us pikin we dɛn go bɔn, we de kam ɔp, i du sɔntin bay insɛf, we dɛn nɔ de lan am? I nɔ pɔsibul. Ɛnitin na lan dɛn gɛt fɔ lan yu. Salon pipul dɛn vɛri smat. Sierra Leoneans dɛn, wi vɛri smat. Na di ɔpɔtyuniti nɔ de. We da bɔyla de stat, we dɛn tek wi, wi nɔ no natin. Wi mit da tin de frɔm skrach. I kam to tɛm, ivin di ɛkspatriet dɛn, wi de agyu dɛn. Ɛn wi de agyu dɛn, wi de win dɛn, wi no di bɔyla mɔ dan dɛn. Wi bin de ɔpret, in fakt, te tide, di brɔda dɛn we mi lɛf na da kɔntri de, dɛn de pan wok de. As a de si, dɛn de pan wok de, sɔm dɛn dɔn gɛt ɔda jɔb ɔda say dɛn. Na di platfɔm nɔmɔ, na di we nɔmɔ, dɛn nɔ gɛt di we dɛn we dɛn de du fɔ pipul dɛn, na di ɛkskyuz dɛn dan de we dɛn de tek fɔ nɔmɔ lɛ dɛn tray fɔ wit dɛn kɔt. If yu nɔ bring ɔpɔtyuniti fɔ pɔsin, aw da pɔsin go sabi? Aw i go sabi se na dis? If yu nɔ sabi, if yu nɔ lan aw fɔ drayv, aw i go sabi drayv? Thank you very much, my brother. We de go kawl sɔm ɛkskyuz dɛn, mi brɔda. Una tɛnk yu fɔ di gud wok. Thank you. Take care. God bless you. We go on the line again and take another call. Welcome to the show, please. Your name and where you call from? Yes, Sengbe. Good evening. Good evening. How are you? Fine. Sengbe, sir. Mi, di pipul we de tɔk bɔt, we de go ɛn aks pan Sano ishu. Sano, Victor Rida tinap pas Sano. Victor Rida, dɛn ɔl tinap pas Sano dɛn. I ɛnd ɔp na Liberia bɔda. Dɔn, a nɔ want fɔ tɔk bɔt pɔsin yon ishu bikɔs sɔm man de se Kandeh Yumkella, Kandeh Yumkella de rɔn. If wi gi Kandeh Yumkella, wi de gi Maada Bio bak, mek i finish fɔ kil di balans pipul dɛn naw we lɛf na Salon naw. Kandeh Yumkella de tɛl we de go fɔ 200,000 yus fɔ ɔdinari DM dɛn, pan mitin dɛn. Dɛn na big bu. In tɛm dɛn nɔ want sɛf na Salon igen bu. Bɔt dɛn nɔ gi am to Maada Bio, Maada finish wantɛm. Wi nɔ want in tɛm sɛf na Salon. Wi mɔs gɛt lida we de kam deliva dis kɔntri ya 2023. Maada Bio we onli kɔmɔt na dis go dis 2023. By thunder, by fire, by witch o, by ɛni kayn tin, by di ia, by di si o, dɛn de kɔmɔt 2023. Nɔto wi yon pawa o, bay Allah subhanahu wa ta'ala in pawa, dɛn de kɔmɔt 2023. Dɛn neva fel. I de pul fo dɛliget frɔm Kenya. I de pul tri dɛliget pipul dɛn frɔm Zambia. Di balans na Nigeria ɛn Ghana, na in dɛn fɔ pul dɛn. Yu tink se Mahama de kam igen? Mahama nɔ de ɛva kam Salon igen fɔ kam kɔndɔkt dis ilɛkshɔn. Mahama, astagfirullah. A nɔ se a nɔ go de. I nɔ go ɛva kam igen. So, hold on, hold on. Since you talk about this, hold on, just hold on, nɔ go. Since you talk about this, sɔntin de we kam na mi maynd jɔs naw, we a gɛt dis infɔmeshɔn. Yu no, Mahama in pikin, ya? Usay de Mahama Airport fɔ de, ya? I dɔn bay da sɔrawndin de, big pɔshɔn ɔf da land de, ɛn i de luk fɔwɔd naw fɔ mek dɛn go ebul fɔ kam ɛn divɛlɔp da say de. So, of course, dis gɔvmɛnt want lɛ Mahama kam, so dɛn go ebul fɔ gɛt we, bikɔs, of course, if Mahama kam, i gɛt fɔ jɔs sik in yon pikin in intrɛst. Yu rayt. Oke. Way yu nɔ de biliv mi? Mi, di dɛliget we a si na Ernest Koroma in list. Na a de tɛl yu so rayt naw. Di dɛliget list we a si so, na mi onli Ernest Koroma in list. Na a de tɛl yu so. Mahama nɔ de kam ya igen. Da man na Liberia, i nɔ de kam ɛp dis ilɛkshɔn. Da man na Liberia. In ɛn Ernest Koroma dɔn tɔk, dɛn dɔn mit ɔp ɔl di tin dɛn, bɔt brɔda, mi, a nɔ gɛt at mi sɛf, pipul dɛn, a mek a nɔ kɔl sɛf igen. Na di las tin a wan kɔl so. A nɔ gɛt to bay sɛf. Mek sɔmbɔdi go ɛn si de ple. Wet, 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 wet. Sɔntin de we yu de tɔk. Dis infɔmeshɔn wit wetin a gɛt nɔ luk difrɛn. A mi, a nɔ tɔk igen, a nɔ tɔk igen. Nɔ, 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 yu nɔ luk difrɛn. Yu nɔ luk difrɛn at ɔl wit wetin a gɛt tide. I nɔ luk difrɛn. Bɔt stil, stil, ɔntil yu de pan ayd yusɛf, kɔntinyu fɔ ayd yusɛf. Bay bay. Na Gbese Kamara de tɔk, na Gbese Kamara frɔm UAE. Ɛn if nɔbɔdi go fɔ mi, of course, kil mi, a de gladi. A nɔ go to sin to Allah subhanahu wa ta'ala. If na fɔ kil mi, kil mi. Mi de we gɛt fɔ pɔsin, bɔt a go fri day. Gbese, thank you, abeg. Thank you very much, Gbese. Da Allah kis Solo de, we mɔt mas lɛk Solo bi. Gbese, thank you. Bye bye. Anyway, wi go on di layn egen. Di tɛm sɛf we a bin gi se a de drɔp, i dɔn pas sɛf. Welcome to the show. A de kɔl frɔm wi yad bikɔs na wi ɔl gɛt Salon. Exactly. A wan pas ɔn dis mɛsej to Salon pipul dɛn. I bi SLPP o, i bi APC o. A wan lɛ dis mɛsej go vayral, mek dɛn tek am siriɔs. If na mumu, i nɔ de tɔk. We yu mek sayn to am, i de yɛri. A wan ɛndɔs wetin da man se insay Sierra Leone. Ɛvribɔdi na Sierra Leone. Ɛvri de, if na 12 oklɔk sɛf yu ebul brek fast, fast ɛn pre fɔ Sierra Leone. Da dak klawd we ang ova Sierra Leone, lɛ Gɔd pas da klawd de kɔmɔt ova Sierra Leone. Wi na di spiritual aspect say de, na de wi de tɔk bɔt di nation of Sierra Leone. Lɛ ɛvribɔdi, mek wi nɔ gladi wetin de go ɔn so. Wi nɔ nid fɔ gladi, SLPP nɔ fɔ gladi, APC nɔ fɔ gladi. Ɛvribɔdi na Sierra Leone, mek dɛn nɔ gladi, bikɔs Gɔd, i de spik to pipul dɛn, i de spik to dɛn in parables. Lɛ pipul dɛn yɛri. Udat gɛt yes, mek i yɛri. Udat gɛt yes, mek i yɛri. If na mumu, nak am, ɛksplen to am, mek i ɔndastand, mek i pre. Bikɔs wi nɔ wan lɛ da de de go rich. Lɛ wi ɔl wi nɔ rigrɛt am. Tide, na dis dɛn wan bring yu kam, wi ɔl ang na Sierra Leone. Una lɛ wi pre. Una lɛ wi pre, bikɔs di we aw di trɛnd de go, i vɛri, vɛri, and the spiritual aspect side of it is very heart-rending. A jɔs wan ɛndɔs, sɔmbɔdi kɔl ɛn se dat, abawt tri pipul dɛn dɔn kɔl ɛn se dat. Ɛvribɔdi we de na Sierra Leone, yu go vot o, yu de drɛb pipul dɛn o, yu de ɔt mashin o, yu de dis tin ɛn dat o. We di de go kam, wi nɔ wan lɛ da de go kam. Lɛ dɛn bigin pre frɔm tide ɛn bigin fast frɔm tide. Te wi de go mit naw di de fɔ di balɔt, wi go pre. Lɛ Gɔd brek. Bikɔs biskit we yu ol am, yu wan brek di biskit fɔ sheb am. Yu nɔ no aw di biskit de brok fɔ sheb. Lɛ Gɔd in brok dis biskit fɔ ɛvribɔdi na Sierra Leone. Na dan de nɔmɔ mi gɛt fɔ tɛl di neshɔn ɔf Sierra Leone, frɔm Prɛsidɛnt Bio tek am dɔŋ to di las yɔŋ bebi we dɛn gɛt fɔ bɔn bifo i mit di ilɛkshɔn de. Mek ɛvribɔdi pre. That's all. Thank you. Thank you very much. A de tek fayv, let me see. A de tek, oke, let's see if I can get 10 calls. 10. But in the meantime, wi gɛt 445 we de wach di program rayt naw wit 252 likes on Facebook, YouTube. So plis, una gi wi 300 likes, plis. And on Facebook, a gɛt 383 we de wach wit 384 reaction. Thank you very, with 373 reaction. Thank you very much. Una keep sharing the program. Thank you very much. We'll go on the line again and take another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 2 minit. Yeah, wi yad. Yes, sir. Good evening. Praise God. Aw yu sɛf? Fayn. A de kɔl frɔm Washington. Yeah, wan tin we mi want fɔ se, yu si dis ilɛkshɔn, bɔku tin dɛn we de go rɔng, Gɔd de ɛkspoz am fɔ mek wi si. Ɔl dis na signals, na signs fɔ mek wi Sierra Leoneans dɛn no se yu go ɔp, yu kam dɔŋ, gɔvmɛnt mɔs chenj. Wan tin we di European Union, di American Embassy ɛn di international community dɛn de tɛl wi, dɛn se go rɛjista. Yeah, bikɔs we yu rɛjista, na yu go gɛt chans fɔ vot. So na di sem tin wisɛf de echo to ɔl Sierra Leonean. Go rɛjista, bia ɛni kayn tin wetin dɛn du to yu, bia. Peshɛnt. Wan tin we mi no, ɛvribɔdi we fɔ rɛjista fɔ vot go rɛjista. Dan de mek nɔbɔdi nɔ distɔb yu ɔ nɔbɔdi nɔ discard dat fakt de. Ɛvribɔdi we fɔ rɛjista, di intanashɔnal bɔdi dɔn tɔk am, ivin Mohamed Konneh sɛf sɛf dɔn tɔk am se in go mek shɔ dat ɛvribɔdi we fɔ rɛjista, rɛjista. So mek wi go awt ɛn rɛjista. Dɔn concerning Joseph Sannoh, yu no, udat go si Joseph Sannoh, i go mek Joseph Sannoh ɔbzava? Dis ɔbzava tin we dɛn de tray fɔ mek, yu fil se una go jɔs mek ɔbzava ɔganayzeshɔn na nɛt, dɔn di mɔnin dɛn alaw una fɔ go ɔbzav? Us ilɛkshɔn we dɛn ɔbzava ya, Joseph Sannoh, dɛn coalition we dɛn fɔm, us ilɛkshɔn we dɛn dɔn ɛva, ɛva ɔbzav? Dɛn jɔs fil se dɛn kin jɔs du sɔntin, dɛn mek am. Dɛn nɔ no se ɛvritin na procedure, ɛvritin na process. Na dɛn de pipul ya nɔ no. So udat go alaw Joseph Sano we dɔn kɔmɔt pɔblikli, dɔn sho in say? Na im dɛn go tɔk se kam ɔbzav. Yu no, i jɔs a fɛn we nɔmɔ fɔ mek mɔni bikɔs jɔs lɛk aw sɔmbɔdi se, bikɔs yu no, rayt naw, dɛn gay dɛn rɛdi fɔ spɛn mɔni ɛni say. So ɛnibɔdi kin jɔs kam wit ɛnitin fɔ mek mɔni ɛn mek dɛn it am. I dɔn. Di onli tin mi de tɛl Salon pipul dɛn, mek dɛn go rɛjista. Mek dɛn bia ɛvritin ɛn go rɛjista, pliz. Thank you very much. Ɔrayt, di program we yu de wach na Wi Yard on YouTube and on Facebook. Call on the number we de na di skrin, WhatsApp calls only. And then you add your voice inside the program. Dis na Wi Yard. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Yɛs, ɔlman de tɛl yu se go ɛn rɛjista, go ɛn rɛjista. A tink dat na a very good thing. Just go and register, very important. Let me go on the line and take another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl. Oh, yu mis da wan. Wi mis da wan. Wi mis da wan. Wi mis da wan. Okay, it's another one. Yes. ABSK. Hello. ABSK, what's up? Welcome. Yɛs, Pa, thank you very much. Okay. Mi yon drim i difrɛn o. Mi yon drim, wi de win. Wit di pipul ɔf Salon, di pipul ɔf Salon. So sins na yu kam wit drim naw ɛn dis kam na mi mɔt, wetin di ilɛkshɔn dɔn tan lɛk? I dɔn tan lɛk drim naw. If na drim, dɛn lɛ wi nɔ rɛjista egen o. Yɛ, mi, wi de win. Ɛn da pɔsin we tɔk bɔt Kandeh Yumkella jɔs naw, na in mek a kɔl, a nɔ wan kɔl. Wi dɔn si se Kandeh Yumkella te tide i ol wɔd fɔ Maada Bio. Yu de tɔk bɔt Kandeh Yumkella. Dɛn ɔl na pat ɔf di sistɛm. Na dɛn de palimɛnt we de pas ɔl dɛn lɔ dɛn ya. Na dɛn de palimɛnt. Frɔm we Kandeh Yumkella in wɛf day, pas we yu yɛri se i kam UN sɔmit, i nɔ de tɔk egen bikɔs na pat ɔf di sistɛm. Padi, kɔmɔt biɛn dis Kandeh Yumkella biznɛs. Da padi de, a sabi am, ɔltɛm na in de kam tɔk fɔ Kandeh Yumkella. Kandeh Yumkella, wi tray am. Wi tray am na palimɛnt, i nɔ ebul du natin. Na so 2002, wi tray Ernest, wi si aw Ernest de akt na palimɛnt. Ɔldo i nɔ bin gɛt mɔch pipul dɛn na di palimɛnt, SLPP bin dɔminet pan ɔltin, dɛn bin gɛt ɔltin. Bɔt i tray. Bɔt Kandeh Yumkella nɔ de tɔk. Dis Konneh we sidɔm so tide, if una mɛmba, Kandeh Yumkella na in na di fɔs man we apruv Konneh. Na in na di fɔs man we wikin ɔl di ɔda wan dɛn we dɛn bin de tɔk se Konneh nɔ fit, i nɔ rich, i bin de wok na wan say, i gɛt fɔ tek 10 pipul kam lɛ i kam bi dis ɔda wan. Kandeh Yumkella na in na di fɔs man. Na di fɔs man we apruv am. Kandeh Yumkella na di fɔs man we apruv da wan ya, state of emergency, we dɛn nɔ kam wit ɔl di kɔndishɔn dɛn yet fɔ rɔn di state of emergency. So duya lɛ wi kɔmɔt biɛn dis Kandeh Yumkella. Kandeh Yumkella de wet. I de wet fɔ lɛ Maada fɔ go jɔyn SLPP. I se i ol wɔd. Frɔm we i se i ol wɔd, i dɔn kam tɛl yu se nɔ ɔ yɛs? Bɔt if di pɔsin gɛt ɛvri bilif in Kandeh Yumkella, way yu fɔ tɛl am lɛ i kɔmɔt biɛn am? Nɔ, bɔt nɔ, wi de si, yu de si pɔsin we bɛtɛ. Yɛ, bɔt insɛf, di sem yay we yu gɛt, di sem we aw insɛf gɛt di we i de luk ɛn wetin i de luk fɔ. A tink. Nɔ, nɔ, mi man, yu no, lɛ wi de tɔk, lɛ wi tɔk jɔstis. Bay di we we pɔsin de biev, na yu de no se i de tray. Bɔt dis man, ɔl dɛn bad bad tin we bi na di palimɛnt, na in apruv am. A tink se yu nɔ want fɔ sav jɔstis to di las kɔla. Nɔ, na yu opiniɔn, na mi de gi mi opiniɔn. So fayn, bikɔs yɛs. Nɔ, bɔt dɛn nɔ lɛ wi go biɛn egen. Kandeh Yumkella se i ol wɔd. Yu nɔ fit go kam bambay se, oke, Maada Bio, a dɔn gri. Te tide, yu nɔ tɛl Salon pipul dɛn yet wetin na, yu no wetin na ol wɔd? Wɛl, a tink a bin analayz dis di ɔda tɛm. Fɔ se a ol wɔd nɔ min se yu gri, yu nɔ gri. Jɔs lɛf am so nɔmɔ. Yu de pan yu yon. Yɛ, so da man de pan in yon. Wɛl, if i kam naw, i se i gri, wetin yu go se? Yu no, yu de tɔk se na in wi fɔ go gi pawa. I se i ol wɔd. If yu se yu nɔ de wit di sistɛm, tɛl dɛn se, nɔ, a nɔ go gri. Ɔ yu tɛl dɛn se, yɛs, a de jɔyn yu. Bɔt yu nɔ kam tɛl wi se yu ol wɔd. Yu kip wi in sɔspɛns. So yu de kam tɔk se na da man de wi fɔ go. Mi yon opiniɔn, wi de win o. Thank you. Mi yon drim, wi de win. Thank you very much. Di pipul ɔf Salon go win. All right. By only suppression. Thank you, my brother. Thank you very much. God bless you. We go on the line and take another call. Welcome to the show, please. Yɛ, mi na Mohammed, de kɔl frɔm Qatar. All right. Mohammed, reduce the volume of your set and lɛ wi tɔk klin. Oke. Bɔt a tɛl una tɛnki. Bɔt sɔri fɔ di frɛsh kɔl. Se dɛn sɔri fɔ mi. Oke. Tɛnki. Yɛ. O, yɛ. As dis vidio we apin, dis tin we apin na Port Loko wit dis rɛsidɛnt minista, dat dray Maimuna Isatou uman de, we de intimidate in yon pipul dɛn, usay in bɔn. Can you imagine? A se, wetin fɔs, lɛk una kin du sɔm analysis se, wetin di wan dɛn we dɛn de na di SLPP, di Northwest dɛn, we dɛn de intimidate di yon pipul dɛn, lɛk di Abu Abu dɛn. Yet also di Southeast, we dɛn de insay APC, dɛn de marginalize di yon pipul na di Southeast. Dɛn ɛva du am, dɛn ɔlwez de protɛkt dɛn pipul dɛn. Luk sɔm ɔf di vidios dɛn we dɛn de mek tide, luk tide, wan say na Kenema we dɛn de tɔk bɔt, we dɛn se na integration, vocation sɔmtin. So pikin de rɛjista dɛn de insay Kenema. Dɛn de rɛjista dɛn de. So dɛn yu si Kailahun, sɔm ɔf dɛn say dɛn de se APC nɔ ivin gɛt pati ejɛnt dɛn de. Dɛn intimidate dɛn. So fɔ dat, so dɛn go gɛt we fɔ rɛjista dɛn smɔl smɔl pikin dɛn. Dɛn dɛn de go awt ɔf Sierra Leone, Liberia, dɛn go rɛjista dɛn de. Ɔl dat dɛn de du am fɔ nɔmɔ lɛ tins de wet sɛf. Dɛn de si, a si wan man de, 37 year of age man. Dɛn tɔn am dɔŋ. Dɛn se dɛn nɔ de rɛjista am na Waterloo. Dɛn se bikɔs ɔf i nɔ bin vot 2018. Ɛn di man bin vot 2012. I bin de awt ɔf di kɔntri. So a nɔ shɔ se ɛnibɔdi gɛt rayt fɔ ritɔn pɔsin bikɔs i nɔ vot wan ilɛkshɔn. No lɔ nɔ tɛl ɛnibɔdi so. Yɛs, bɔt dɛn tɔn dɔŋ di man, 37 year of age. Big, big man. Bikɔs if di man chuz nɔ fɔ vot 2018, nɔto pɔsin biznɛs dat fɔ go tɛl yu se bikɔs yu nɔ vot, nɔ. Yɛs, dɛn tɔn dɔŋ di man. Yu si, na nɔmɔ fɔ fambul. Dat's why a se lɛ kɔntinyu fɔ de go de. Lɛ kɔntinyu, nɔ tɛm, lɛ kɔntinyu fɔ go, lɛ de kɔntinyu, lɛ map na di layn, lɛ de go de nɔmɔ. Dɛn di pɔsin mɔs go se, wɛl, o, dis man na big big man, na mek lɛ rɛjista. Yu si, di tin so difikɔlt fɔ wi pipul dɛn na di Northwest. I difikɔlt, i nɔ izi o. Sɔm man de na rayt naw, rɛs i de go ɔp to 600,000. Sɔm man, yu dɔn go di ol de fɔ lɛ yu gɛt wan tu kɔp rɛs fɔ lɛ yu it. De go trap ol de. I de mek di tin so mɛni tayt. Dɛn de blɔk di spes fɔ pipul dɛn. I rili sad. Mi smɔl brɔda we a kɔl biɛn, is about 23 years of age. Dis dɛn tɔn am dɔŋ. Yu no, sɔm brɔda we a kɔl biɛn, wan uman dat insɛf. I tu sad. I pasmak te. I de go pas dat skul. Big big man dɛn de wet sɛf am. I vɛri, vɛri, vɛri heart-rending, mi brɔda. I tɔf fɔ pipul dɛn. I rili, rili tɔf. Thank you very much. I nɔ izi. Yu si, so if di APC dɛn se dɛn de finga finga bak di biznɛs, dɛn ɔl sidɔm kɔmfɔtebul, lɛk sɔm ɔf di hierarchies dɛn, sɔm ɔf dɛn we se dɛn dɔn sɛl awt, dɛn go de, yu no, se dɛn dɔn sɛl awt. Di Peter Contee, dɛn ɔl de mek di Thank you. God bless you, my brother. Se dɛn ɔl de tɔk ɔf swit swit fɔ di kɔntri. Thank you. Oke, tɛnki, brɔda. Yeah, God bless. We go on the line again and take another call. Welcome to the show, please. Hello? Yes, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Concerned Citizen, a de kɔl frɔm Freetown. Go ahead, please. You get 2 minutes. Oke, thank you very much. Mi yon tek bɔt dɛn kɔla dɛn we dɛn kɔl se dɛn drim, dɛn dis ɛn dat. Yɛs, dɛn dɔn drim, bɔt mi, a biliv se by the grace of God, natin nɔ gɛt fɔ apin na dis kɔntri. Dɛn man dɛn go lɔs dis ilɛkshɔn ɛn go, bikɔs na wi de na dis kɔntri. Wi no di pen we wi de fil, wi no wetin wi de go tru. Dɛn wi de pre ɛvri de. Wi no se Gɔd mɔs gi wi di we fɔ dɛn pipul ya kɔmɔt na pawa. Bikɔs wi de fil pen na dis kɔntri, wi de sɔfa. Wi de sɔfa as yutman na dis kɔntri. Bikɔs dɛn dis man in manifɛsto dɛn, ɔltin jɔs kam rɔbish. I tɔk bɔt dɔla 750, naw dɔla na 1.7. Things are hard fɔ wi. Things are really hard fɔ wi. Wi no se wit da pen de, Gɔd mɔs sɔri fɔ wi. Dɛn de go by the grace of God. Ɛn dat na mi yon kɔntribyushɔn. Thank you. Go on the line again and take another call. Let me see. Let's see how many minutes more. All right, so a de tek fayv mɔ kɔl. Fayv starting from this one. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello, dis na Alibi. A de kɔl frɔm Maryland. Oke. A jɔs want se a couple of tin dɛn. Yes, please. Wan tin, wayt pipul dɛn, we dɛn taya wit pɔsin, ɔl dis ɛkspoz we dɛn de ɛkspoz, ɔl wetin de go ɔn na dis gɔvmɛnt, we dɛn nɔ want yu, this is what they do. CNN, European Union, ɔl dɛn pipul ya, if dɛn rili want yu, dɛn de kɔba di bad we yu de du. Dɛn go kɔba yu smɔl. Secondly, a jɔs wan ɛnkɔrej wi pipul dɛn se dɛn kɔmɔt ɛn rɛjista. Una rɛjista, una kɔntinyu fɔ bi resilient ɛn rɛjista. Na di onli we dat we dɛn go ebul tinap ɛn tɛl dis man se, no we nɔ de, yu gɛt fɔ go. Ɛn dɛn a wan tɔk bɔt di pipul dɛn we de tray fɔ pent KKY lɛk na dis nyu klin pɔsin. Di de we KKY anawns se i de rɔn, a se a nɔ miks. One reason is that you are no different. If SLPP bin gi KKY symbol, if dɛn bin gi am, if dɛn bin mek am flag bearer, there would have never been an NGC. So dis tin we pipul dɛn de mek lɛk se KKY na dis nyu pɔsin, nɔ, di onli rizin way NGC ɛgzist ɛn KKY bi a presidential candidate na bikɔs dɛn nɔ gi am na SLPP. So he is no different, he is not new, he is SLPP. So na dat nɔmɔ mi wan se. So lɛ pipul dɛn stɔp fɔ du dat. Wi de kɔntinyu fɔ pre as Gɔd de ɛkspoz. Na so Donald Trump bin de mek gbag, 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 se usay i ɛnd ɔp, i go. As Gɔd de kɔntinyu fɔ ɛkspoz dis gɔvmɛnt ɛn ɔl di bad tin dɛn we Maada Bio de du, Gɔd go mek i kɔmɔt. I go kɔmɔt na wi pipul dɛn ed. Sɔm ɔf wi naw de fred fɔ go Salon bikɔs ɔl di pipul dɛn de sɛn frɛn rikwɛst dɛn to wi, ɛn wi no se nɔto fɔ natin, na di af-af kɔmɛnt dɛn we wi de mek na soshal midia. A wan go du mi papa in 1 year. Now I can't go because I'm scared. Mi man se if yu go, if dɛn gɛda yu. So wi nɔ go kɔntinyu fɔ fred. Gɔd go pul Maada Bio kɔmɔt. Thank you. Thank you very much. Ɔlrayt, wi de tek tri mɔ kɔl. Tri mɔ kɔl. Bi di las tri lɔki kɔlas fɔ dis program dis nɛt. Di las tri lɔki kɔlas. Tri mɔ kɔl. Wi bin de tɔk bɔt di ilɛkshɔn, aw di gɔvmɛnt dɔn sɛt ɔp, yu no, ɔbzaveshɔn tim fɔ ebul fɔ mɔnitɔ di ilɛkshɔn. Ɛn di men rizin fɔ dɛn yon ɔbzaveshɔn na fɔ mek dɛn de kam ɛn debunk. In other words, fɔ lɛ dɛn de kam ɛn chalenj, bikɔs dɛn tagɛt na NEW, European Union, ɔl di ɔda wan dɛn we dɛn fil se go wan fɔ pul credible ripɔt dɛn. Na wan dan dɛn de na dɛn tagɛt fɔ mek shɔ se dɛn kam ɛn de kawnta dɛn yon ripɔt dɛn. Wi go ɔn di layn ɛn tek anɔda kɔl. Welcome to the show, please. Ɛlo, a de op se yu fɔ dɔn kɔmɔt usay yu bin de jɔs naw. Ɛlo? Thank you very much. A de, mi na concerned citizen de kɔl frɔm Sierra Leone, Freetown to be precise. Okay, go ahead, please. Hello. Yes, please, wi de gɛt yu. Go ahead. Concerned citizen calling from Freetown. Yu no se a jɔs de tɔk to mi brɔda ɛn sista dɛn, ɔl na wi yad. Una ɔt ɛn rɛjista. Lɛ wi fɔgɛt bɔt ɔl dis bad bad we dɛn de du. In 1960 to 67, i de apin. Ɔl di bad prɛsidɛnt dɛn sɛt ɔp de bak. Una nɔ fɔgɛt. Lɛ ɛvribɔdi go ɛn rɛjista. Dis ɔp kam dɔŋ. Bɔt if Prɛsidɛnt Bio rili biliv se i dɔn du di gud jɔb, i dɔn fulfil in manifɛsto, i dɔn fulfil am, i dɔn du mɔ dan da wan de sɛf. Mek i mek di rɛjistreshɔn opin. Bɔt i nɔ du am bikɔs ɔf lack of confidence. So lɛ wi fɔgɛt, lɛ wi jɔs kɔmɔt. If yu gɛt una we de ova anda, if una gɛt una mama ɛn papa, frɛn, una tɛl dɛn mek dɛn go rɛjista wit ɔl di humiliation, ɛnitin we wi de go tru, lɛ wi go tru ɛn rɛjista. As a de tɔk to una, a dɔn rɛjista, mi famili mɛmba dɛn ɔl dɔn rɛjista. So lɛ wi ɔl de in dat spirit. Lɛ wi ɔj wi pipul dɛn fɔ rɛjista. Dɛn wi go gɛt di chenj we wi dizav. Wi dizav chenj. Wi nɔ dizav dis kayn sityueshɔn. Thank you very much, Priya. Thank you. God bless una. God bless you. Wi go ɛn tek tu las lɔki kɔla. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, good evening. Na mi nem Mohammed Musa Mara. A de kɔl frɔm Freetown. All right, Mohammed, go ahead and get 2 minutes. Yɛ. Lɛk as a de As a de tɔk to una rayt naw, na keke rayda. So i dɔn tek 2 ia as a de klin grin keke na dis kɔntri ya. So a de tɔk am rayt naw, a de fil fɔ kray bikɔs wetin mek a se a de fil fɔ kray? Wan grin keke, imajin jɔs keke nɔmɔ, 2 ia a de pe fɔ am bikɔs ɔf rispɔnsibiliti na dis kɔntri. I nɔ izi. Tin dɛn de go ɔp mɔ. Yu no, we a de wach di program, a jɔs de fil fɔ kray bikɔs wetin ɔl una de tɔk, a de si am rial. I vɛri, vɛri rial in layf. Yu no, we una de tɔk, a jɔs de fil, a de fil. Anyways, lɛ du so. Hold on, hold on, hold on. Lɛ di 2 minit nɔ. Hold on, hold on. Hold on. Wet, wet, wet. Yɛs, sa. Aw lɔng yu dɔn de pe fɔ yu keke? A se i dɔn tek 2 ia bikɔs ɔf rispɔnsibiliti. A gɛt mi uman, a gɛt mi pikin. Ɛn aw lɔng yu bin sɔpoz fɔ pe fɔ am? Sa? Aw lɔng yu bin sɔpoz fɔ pe fɔ am? A sɔpoz fɔ pe fɔ am 1 ia, bɔt a nɔ ebul bikɔs di pɔsin we a go tek am to na bank, ACT bin kɔl to biznɛs, bɔt at list dɛn pipul dɛn de ɛp. Joe Abbas de ɛp. So lɛk at the end of the day, a nɔ dɔn pe fɔ it, bɔt stil dɛn gi mi tɛm fɔ lɛ a dɔn fɔ pe fɔ am. Ɛn aw mɔch yu de pe pa de? Ɔ aw yu kin pe? Wɛl, a de pe na bay wik a sɔpoz fɔ de pe ɛniwe. Ɔmɔs yu de pe pa wik? Pa wik, a sɔpoz fɔ pe 750,000. Oke, sɔri, a wan aks yu bɔku kwɛstyɔn. Ɔmɔs yu de mek pa de? Pa de, at times, a de mek not less than 300,000. A de mek dat fɔ di las ia. A no, a kin mek am, bɔt lɛk wetin a de yuz ɛn wetin a de kip, i luk we dat sɔntɛm fɔ di de a go mek 300,000, bɔt if a go fɔ go bay sɔntin awt ɔf dat 300,000, yu si, di mɔni go go lɛk se na briz. Lɛk se, yu no, a kin sidɔm, a de dawt. Yu gɛt wɛf ɛn pikin? Yɛs, sa, a gɛt tu pikin ɛn wan wɛf. Oke. Lisin to mi ɛn lisin wɛl, oke? Yɛs, sa. Yɛs, sa. A nɔ no. A nɔ no wetin a want fɔ tɔk, bɔt sɔntin de tɛl mi sɔntin insay. Oke? Yɛs, sa. A dɔn screenshot yu nɔmba. Na yu nɔmba dis, ɛnti? Yɛs, sa. Oke. A nɔ se ɛnitin. A nɔ se ɛnitin. Oke? Yɛs, sa. Bɔt, yɛs, sa. Tek kia. Oke, sa. Oke. Ɔlrayt. Lɛ wi tek anɔda kɔl. Oke, mis da wan. Wi wet fɔ fyu, lɛ wi si. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Hello? Yɛs, plis. Yu de layv. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Hello? Yɛs, plis. Yu de layv. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. My name Esther Fofana. A de kɔl frɔm Kuwait. Oke, Esther, tɛl wi wetin yu gɛt fɔ se in 2 minit. Dia big brɔda, wetin a want fɔ se, lɛ di gɔvmɛnt gi fridɔm fɔ pipul dɛn, lɛ di pipul dɛn rɛjista. Na di men prɔblɛm dat de. Mek dɛn nɔ skɛr pipul dɛn, lɛ dɛn gi dɛn pipul dɛn fridɔm, lɛ dɛn rɛjista. Lɛ dɛn gi pipul dɛn, lɛ dɛn gi dɛn fridɔm. Esther, reduce the volume of your set, please. Esther, reduce the volume of your set today, I beg, yeah? Go ahead, continue. Na wetin a want fɔ se, lɛ di gɔvmɛnt gi fridɔm fɔ pipul dɛn, lɛ pipul dɛn rɛjista. Esther, yu kam bak insay. Esther? Yeah? Yeah? A se, lɛ yu put the volume off. Put the volume off. Hello? Sɔri, hello? Esther, bɔt if yu no, yeah, a want lɛ yu ɔt di tin we yu de wach frɔm, ɔ yu kɔmɔt nia am. Oke, a dɔn kɔmɔt nia am. Ɔlrayt, wi de lisin yu naw. Pas yu mɛsej. Wetin a de tray fɔ tɔk, lɛ di gɔvmɛnt gi di pipul dɛn rɛsta, lɛ dɛn rɛjista wit pis. A nɔ de go fɔ go rɛjista, una de skɛr pipul dɛn. I nɔ fayn. Nɔto ɔl pipul, sɔm pipul dɛn gɛt prɛshɔ. If dɛn de skɛr dɛn, so dɛn nɔ de go fɔ go rɛjista. Wi de Kuwait rayt naw, wi de sɔfa, wi nɔ no wetin wi de go tru. Rayt naw, wok nɔ de na Kuwait. Sɔm de, lɛk uso, wi gɛt siks pikin. Trade we sɛn 500,000, i de du fɔ kuk fɔ 1 mɔnt. Bɔt naw i sɛn 1,500,000, i nɔ de rich 16 dez sɛf, dɛn bigin kɔl yu bak fɔ se natin nɔ de. Dɛn se fri ɛdyukeshɔn. Wi de pe skul fi fɔ wi pikin dɛn. Wi de du ɛvritin fɔ wi pikin dɛn. Wi de na Kuwait, wi dɔn tek 6 ia. Wi kam fɔ kam fɛn lɔ go mek wi om. Bɔt di rispɔnsibul we wi tot na om, i bɔku. I bɔku. Rayt naw, wi de bay rɛs 500 ɛn sɔmtin. Imajin if yu gɛt siks pikin dɛn. Aw una de liv? Wetin yu ebul du fɔ na yu kɔntri? Lɛk uso dɔn tek 6 ia, wi wan ritɔn na om naw, nɔ gɛt natin. Uskayn shemful ɛn disgres dan de? Ɔrayt, tɛnk yu. Shemful ɛn disgres. Una uman dɛn. Lɛ di gɔvmɛnt sɔri fɔ wi pipul dɛn. Lɛ dɛn gi wi fridɔm, lɛ wi rɛjista. If dɛn no se yɛs, dɛn wok, lɛ dɛn gi wi fridɔm, lɛ wi rɛjista. Lɛ wi go sho wisɛf fɔ se yɛs, di gɔvmɛnt wok. Trade we yu no se wok, yu nɔ de skɛr pipul dɛn fɔ rɛjista. Yu se una go rɛjista. Bɔt way yu de skɛr pipul dɛn fɔ go rɛjista? Yu si, dan de ɔl de pen wi rayt naw. Wi de beg una tɔk to di gɔvmɛnt, lɛ dɛn gi di pipul dɛn fridɔm, lɛ dɛn rɛjista. Mek dɛn nɔ skɛr pipul dɛn, lɛ dɛn rɛjista. Yɛ, lɛ dɛn gi dɛn fridɔm, lɛ dɛn rɛjista. We yu no se yɛs, yu wok, nɔto yu de tɔk. Di pipul dɛn de go tɔk fɔ yu na di bɔks fɔ se yɛs, yu du sɔmtin fɔ pipul dɛn. Bɔt yu de gi fridɔm to yu yon pat, di pipul dɛn rɛjista, bɔt kɛni dɛn de skɛr pipul dɛn. Way yu de skɛr pipul dɛn? Way yu de skɛr pipul dɛn? Mi a beg, mi na di momɛnt a gɛt rayt naw, wi de sɔfa na Kuwait. Wi de sɔfa bad na Kuwait. Lɛ dɛn gi pipul dɛn fridɔm, lɛ dɛn rɛjista. Wok nɔ de. Wok nɔ de. Tin fɔ it, wi nɔ gɛt am. Wi de stre na Kuwait. Wi nɔ gɛt no ɛp. Ɔl ɔda man kɔntri dɛn de kam. Dɛn de sɛn kɔntrakt fɔ yu pikin dɛn. Dɛn de pe dɛn pas wi. Wi de sɔfa, dɛn nɔ de pe wi, dɛn de siz advantej pan wi. Wetin di gɔvmɛnt dɔn du? Ɔl ɔda man kɔntri, Filipin, in gɔvmɛnt de kia. Dɛn de kam sɛn kɔntrakt fɔ dɛn pikin dɛn. Dɛn de kia, dɛn de wok, dɛn gɛt rɛspɛkt, dɛn gɛt big salari, bɔt natin. Dɛn du dɛn sɔmtin, dɛn de tek akshɔn, bɔt dɛn no se di gɔvmɛnt na dɛn de kam sɛn di kɔntrakt. A so to go, nɔto ɔl kayn advantej dɛn de siz pan dɛn. Bɔt wi, dɛn de siz advantej pan wi, de flɔk bɔk. Dɛn 2 dez a go wok 10 dez, dɛn nɔ gi mi 50 lon. Na mi de na do so, 50 lon a nɔ gɛt. Mi pikin dɛn, dɛn go fɔ go skul. Dɛn nɔ pe mi. Dan de ɔl de mek wi diskɔrej. A so to Gɔd. Lɛ dɛn gi wi fridɔm. Wi de sɔfa na Kuwait, wi de sɔfa bɛmbɛm. Wi no wetin de go tru na dɛn kɔntri ya. If wi gɛt switnɛs na wi kɔntri, wi nɔ de kɔmɔt na wi kɔntri, wi kam ya. A lɛk na 500,000 de pe mi na mi kɔntri. A so to Gɔd, a nɔ de lɛf mi famili fɔ 6 ia. A kam de pan da jel kɔntri ya, we yu nɔ gɛt no fridɔm fɔ du ɛnitin. Yu de si in kɔmpin uman we i big pas, i de kɔntrol yu lɛk smɔl pikin. I de tɛl yu ɔl kayn, de siz ɔl kayn advantej pan yu. Usay de tinap, yu de trimbul. Yu wan du sɔmtin, yu nɔ gɛt natin wetin fɔ du. Yu nɔ gɛt mɔt fɔ tɔk. A dɔn kam de na dis kɔntri 2 ia, a de wok, a nɔ de gɛt salari. I lɛf pan mi bɔf. Wi no wetin wi go tru na ɔda man kɔntri. Wi go na wi kɔntri bak na jel. Wi kam na ɔda man kɔntri bak na jel. Ebo, aw wi de liv naw? Aw di gɔvmɛnt dɛn wan lɛ wi liv? De a beg, lɛ dɛn gi wi fridɔm. Wi nid fridɔm na wi kɔntri. Wi nid fridɔm na wi kɔntri. Wi wan ritɔn. Wi wan ritɔn na wi kɔntri. Wi nid fridɔm. A so to Gɔd, we yu kam na Kuwait, we yu se na Salon yu kɔmɔt, di madam de aks yu wetin yu kam du ya. Maada Bio, fɔ se wi Kuwait pikin, wi et Maada Bio. We yu kɔmɔt na, a so to Gɔd, we yu tɔk na Kuwait fɔ se na Freetown yu kɔmɔt, dɛn de aks yu wetin yu kam du ya. Dɛn de aks yu, di madam de aks yu wetin yu kam du ya. Una gɛt ɔl kayn jɛntri na una kɔntri, wetin una kam du ya? Yu de shem sɛf fɔ ansa da kwɛstyɔn de. Oke. Natin nɔ de na dɛn kɔntri. A de a beg, wi de beg di gɔvmɛnt, lɛ dɛn gi pipul dɛn fridɔm, lɛ dɛn rɛjista. Wi nɔ want Maada Bio, bɔt ɛnitin we i kam na pawa, i nɔ gɛt no kɔntrol na di kɔntri. Ɛnitin wetin dɛn fil fɔ du, na in dɛn de du na di kɔntri. Maada Bio se i fɛt fɔ di bred ɛn bɔta. Naw wi kayn wata we wi nɔ gɛt am. Wata we wi nɔ gɛt am, kol wata we wi nɔ gɛt am, ston we wi nɔ gɛt am fɔ put na wi mɔt. Aw wi de lɛk am? I nɔ de tɔk. I jɔs de sɛt in mɔt nɔmɔ. Ɛnitin we dɛn fil fɔ du, na in dɛn de du pan pipul dɛn, dɛn de kil pipul dɛn, dɛn de du ɔl kayn, dɛn de trɛtin pipul dɛn. Ɛn di ol wi fil so api. If yu nɔ gɛt wetin de du fɔ una kɔntri, lɛ yu lɛf wi pipul dɛn, mek yu nɔ kil wi pipul dɛn. Wi lɛk wi pipul dɛn. A lɛk na Krismas sɛf, lɛ wi gɛt am na wi kɔntri nɔmɔ. Wi no se na Krismas Gɔd gi wi, wi de manej am. Lɛ wi lɛf wi kɔntri. Wi nɔ nid am. Chenj gɔvmɛnt, wi nɔ lɛk am. Lɛk usɔ na fyuchɔ, mi, lɛk mi so, a nɔ gɛt maynd go na mi kɔntri. Bɔt rayt naw, mi nɔmba i de na ɛapɔt. Bɔt se dɛn Future in pikin, dɛn Future in kɔna pikin dɛn, ɔl nɔmba dɛn de na ɛapɔt. Wi nɔ kia. Wetin gɛt fɔ bi de bi. Wi nɔ kia fɔ Maada Bio. Wetin gɛt fɔ bi de bi. Lɛ pak wi nɔmba dɛn nɔmɔ. Lɛk wi de na Kuwait 100 years, wi nɔ de gɛt natin. Di tɛm we Maada Bio de kam grap am pawa, wi de ritɔn na wi kɔntri. Bɔt dan dɛn ɔl gɛt am, dɛn dɔn trɛtin wi nɔmba dɛn ɔl dɛn de na ɛapɔt. Ɛnitɛm we wi go de, dɛn de aks yu fɔ yu, dɛn de tek yu fon na yu an. We yu kɔmɔt na Kuwait, wetin dɛn de fɔs du na yu fon dɛn de fɔs kɔlɛkt na yu an. Dɛn dɛn luk if yu de na Future in kɔna. If yu de na Future in kɔna, yu dɔn wɛr am. Da mi padi we i go, dɛn siz in paspɔt na ɛapɔt fɔ sek ɔf dɛn mit in nɔmba na Future in kɔna. Wi nɔ kia o. Bɔt Maada Bio nɔ lɛk am fɔ natin. Maada Bio nɔ gɛt no yus na wi kɔntri. Bifo wi gɛt Maada Bio, wi nɔ maynd lɛ wi put blaka. Blaka gɛt sɛns pas am. Blaka dɛn, i gɛt sɛns pas Maada Bio 100%. Bifo dɛn gi Maada Bio di pawa, lɛ dɛn gi blaka di pawa. Bɔt dan de fɔ Kandeh Yumkella fɔ natin. Dan de fɔ natin. Bifo dɛn gi am, bifo lɛ mi manej, lɛ dɛn put blaka. Bɔt sɔntɛm if dɛn put blaka, wi go si bɛtɛ na wi kɔntri. Wi nɔ want am fɔ natin, Maada Bio, na fɔ natin. Mi, lɛk mi so, fɔ natin, a nɔ want am. Fɔ natin, a nɔ want am. Mi, a brok ston te a bay tu tan lɔt, dɛn tek am na mi an. Dɛn bit mi mama bak te dɛn pen na dɛn nekɛd. Ɔp to Kɛla, dɛn dɔn siz da advantej, dɛn ɔl fɔ wi pipul dɛn. Yanda. Wat, yanda de go lɛk da pɔsin de. Mi na yɔŋ yɔŋ titi. A brok ston te a bay di land. Fɔ sek ɔf se, o, a nɔ go rɛjista di land na di gɔvmɛnt. Dɛn tek advantej pan mi, dɛn tek di land. A gɛt di pepa, so dɛn tek di land, tu tan lɔt. Mi man dɔn day. A gɛt siks pikin dɛn. A kam na Kuwait bak. Nɔ, ɛni we a de wok na fɔ mi pikin dɛn nɔmɔ. A nɔ gɛt 50 lon wata put. Usay a de go kray fɔ? Usay a manej am fɔ se a gɛt land naw? Rayt naw, a nɔ gɛt os. A de ɔnda rɛnt. A de pe rɛnt os. A de rɛnt. A de pe skul fi fɔ mi pikin dɛn. Dɛn se fri ɛdyukeshɔn. Natin nɔ si. Bɔt Maada Bio, lɛ i kɔmɔt na wi kɔntri, bɔt lɛ wi kɔntri, if na bɛtɛ pɔsin, lɛ Gɔd sɛn fɔ bɛtɛ pɔsin we de kam mek wi kɔntri. Bɔt wi nɔ si natin. Trade na donɔt, sɛl na donɔt sɛf, wi de liv ya, pikin dɛn. Na in dat nɔmɔ. Ɔrayt. Waw. Na 2 minit na in i gɛt o. Na 8 minit i du so. A nɔ no way i gɛt da kayn lɔng tɛm de. Oke. Bikɔs ɔf wetin ɛn wetin i tɔk. Ɔrayt, so tu tin dɛn. Sɔmbɔdi de aks fɔ dis. A fɔgɛt fɔ aks am. So wetin a go du? O, sɔri, sɔri. Wetin a go du? A go go bak ɛn si ɛn chɛk awt sɔntin. Tu tin dɛn a want fɔ du, Gigi Snow. Tu tin dɛn. Yɛs, na in dis. Lɛ a si sɔntin kwik. Una jɔs ol ɔn, lɛ a si sɔntin kwik. Yɛs, sista, sɔmbɔdi want yu nɔmba. Ɛlo? Yɛs, sɔmbɔdi want una nɔmba. Lɛ wi gi am. Ɛlo? Yu de gɛt mi? Yu de gɛt mi? O, oke. Wi lɔs da wan. Wi lɔs da wan. Oke, so a want fɔ apil, nɔto fɔ dis. Di fɔs yɔŋ man we kɔl, a bin de aks a lɔt ɔf kwɛstyɔn bikɔs i go fayn fɔ lɛ wi no. So di tin dɛn we a notis, i akchuali de tray fɔ on dis kɛkɛ fɔ insɛf sɛf. Yɛ, we na dɛn traysikul dɛn. Bɔt dis traysikul we i de tray fɔ ol, na a bank i go ɛn lɛnt da wan de. Lɛ wi si dis. Yu de gɛt mi naw? Ɛlo? Yu de gɛt mi? Ɛlo? Yu de gɛt mi? Yɛ, a de gɛt yu, sa. Sɔmbɔdi de aks fɔ yu nɔmba. Wan ledi we gɛt a chanɛl. I want fɔ rich ɔn to yu. Lɛ wi gi am di nɔmba. Yɛ, una gi am di nɔmba. No prɔblɛm. Ɔrayt. Leta. Oke. So wi akchuali want fɔ le an apil fɔ da wi yɔŋ man de, da wi yɔŋ brɔda de. I de pe, bɔt lɛ a si egen in nɔmba ɛn lɛ a si if a kin ebul fɔ kɔl am bak ɛn aks am fyu kwɛstyɔn dɛn in frɔnt ɔf una. Lɛ wi nɔ go, oke, a dɔn si di pɔsin. Lɛ a si. Lɛ a jɔs rich in layn egen. Lɛ a jɔs rich in layn egen kwikli. Kwikli, kwikli. O yɛ, na in dis. Lɛ a jɔs rich dis wi brɔda bak. A jɔs nid fɔ aks am fyu kwɛstyɔn. A go rili want if di famili mɛmba go ebul fɔ put an ɔnda am, i go fayn. I go rili, rili fayn. Ya, fɔ lɛ wi put an ɔnda am ɛn sɔpɔt am fɔ lɛ i go ebul fɔ du dis tin. Lɛ wi si if i go pik. Lɛ wi jɔs si if i de pik bak. My brother, how are you again? Hello? Hello? Yes, sir. Yu stil de layv na wi yad. Yu kɔl na dis chanɛl jisnɔ? Yu kɔl ya jisnɔ? Yes, sir. Yes, sir. Wetin yu tɔk abawt? A tɔk abawt mi kɛkɛ. A se a dɔn tek 2 years a de pe fɔ am. Oke, hold on, hold on, hold on. Ɔmɔs na di total amawnt we yu fɔ pe rayt naw? Di balans we yu fɔ pe, di balans. Di balans we lɛf rayt naw. Anyways, a dɔn go fa, out of 34,590,000 we a sɔpoz fɔ pe, i dɔn lɛf nɔmɔ 2 million. I dɔn lɛf 2 million. Na in nɔmɔ lɛf. Out of 34,590,000, i jɔs lɛf 2 million. Oke. Drɔp yu kɔl ɛn kɔntinyu fɔ lisin. Lɛ wi du sɔntin kwik. Jɔs drɔp yu kɔl. Ɔlrayt. Oke, so i lɛf 2 million. Us strɔng ɛn sɔri at famili mɛmba we go stand ɔp fɔ gi am dis 2 million, lɛ i go pe upfront? Ɛn dis wan, wi nɔ de gi am di mɔni, na wisɛf sɛf de go pe na di bank ɛn gɛt di risit ɛn kam ripɔt bak na ya. Udat go want fɔ sakrifays ɛn gi am da 2 million de upfront? Udat go want fɔ sakrifays ɛn, yu no, mek lɛ i gɛt dis upfront? Wi de luk fɔwɔd fɔ sɔmbɔdi we go kam ɛn tɛl wi da patikyula tin de. Wi jɔs want sɔmbɔdi fɔ sakrifays ɛn gi am dis 2 million upfront. 2 million upfront. Udat go sakrifays? Lɛ wi si. Udat go sakrifays? If ɛnibɔdi want fɔ du am, it's either yu mɛsej wi naw ɔ yu gi wi a kɔl so wi go diskɔs abawt am naw naw naw. Usay pipul dɛn de, bɔt wi want 2 million fɔ dis pɔsin. Lɛ a chɛk awt Facebook, maybe. Wi jɔs want 2 million fɔ dis pɔsin. Lɛ i pe ɛn fɔgɛt abawt dis wahala. Na wisɛf sɛf de pe. 2 million na wi want. 2 million. 2 million. Oke, lɛ wi si, sɔmbɔdi de kɔl ɛn a de put dis layv. A de put am layv. Nɔ se ɛnitin yet. Just hold on. Just hold on. Nɔ se ɛnitin yet. Hold on. Yeah, hold on, hold on. Hold on, hold on. Yu de layv naw. A de sɛn yu naw. Yu kɔl bak fɔ di sɛkɔn tɛm. Wetin na di tin we yu wan tɛl mi? Yeah, yeah. Yeah, yu jɔs tray fɔ tɔk abawt dis, di gay we, yu no, i se i nid sɔm mɔni fɔ pe fɔ in bayk, in keke. In keke, yɛs, in tricycle. Yeah, yɛs, in bayk. Sɔri abawt, yeah, I think. Yeah, actually, it's sad anyway. It's sad. No, it's a young guy and with the family, yu no, tins dɛn tɔf. Lɛk wisɛf we de tɔŋ, brɔda, i nɔ izi. Wi de si di kɔmitmɛnt we wi de gɛt, bɔt a go sakrifays. A go gi am di 2 million. A probably sɛn am to Sista Admin. Bikɔs mi nɔ gɛt, yu no se mi nɔ de se una directly. So a kin fɔwad am to Sista Admin bikɔs a gɛt in PayPal account or stuff. Zelle, Zelle. Yɛs, a gɛt in akawnt in Zelle, yɛs. Dat, no, na di yuzual akawnt we a bin gɛt fɔ. Okay, thank you, Ahmed. Thank you. Yeah. Thank you. So God bless you. A go sɛn, Sista Admin go kɔmyuniket to una ɛn a go rich to una, oke? Thank you very much. Yes, all right, okay. Okay then. Bye-bye. Oke, wi dɔn gɛt 2 million. Bɔt yu fɛn awt se, in as much as na ɛp wi wan ɛp am, di 2 million na fɔ lɛ i pe fɔ in kɛkɛ. What about if wi kin rɛskyu am wit anɔda 2 million? Fɔ lɛ wi se, lɛ yu famili go stat sɔntin. Wi jɔs wan rɛskyu wit anɔda 2 million. Wi dɔn gɛt 2 million frɔm Ahmed, we i go kɔntakt Sista Admin, ɛn Sista Admin dɛn go kɔnɛkt, ɛn dɛn afta we Sista Admin risiv di mɔni, wi go tray fɔ trak Ahmed, wi gɛt in, sɔri, wi go tray fɔ trak dis wi yɔŋ man, wi gɛt in nɔmba, ɛn dɛn wi de fɔwad, nɔ. Wi de kɔnɛkt wit sɔmbɔdi we de go pe dayrɛkt na di bank, di 2 million. Dɛn di balans 2 million we wi want fɔ rez bak, na fɔ jɔs lɛ wi gi am. Da wan de wi nɔ nid ɛni risit frɔm am, na jɔs fɔ lɛ wi gi am na in an. We wi gi am na in an, i de mek a vidio bak ɛn tɛl wi se dis na in. So udat go ɔp fɔ lɛ wi gi am anɔda 2 million? Wɛl, if nɔto wan pɔsin sɛf, difrɛn pipul dɛn kin kam ɔp fɔ lɛ wi rez anɔda 2 million fɔ am. So wi gɛt 2 milyɔn we wi de gi am na in an se, yɔŋ man, tray yu layf ya, yu famili. Na jɔs dat. Di rizin way wi du dis, way wi chuz fɔ du dis, na bikɔs i dɔn mek ɛfɔt. Dɛn se we dɛn de sɛn wata, yusɛf fɔ krɔb yu bak, oke? So bikɔs i dɔn de krɔb in bak, na dat mek wi want fɔ sɛn wata na in bak. So i go klin vɛri wɛl. So ɔmɔs pipul dɛn go kam ɔp fɔ lɛ wi gɛt anɔda 2 milyɔn fɔ am? Wi want fɔ rez am naw naw, jɔs naw, pliz. Family members, I know you guys can do it. You can do it. Lɛ wi jɔs rez 2 milyɔn fɔ am bak, ɛkstra. Yɛs. Wi de pe directly to the bank. Lɛ wi si, anɔda kɔl de kam insay. Welcome to the show. Oyad. Yɛs. Wɛlkɔm. Yɛ, aw yu de du? Yɛ, dis na Mohammed Bantama. Oke, ol ɔn. Ridyus di volyum ɔf yu sɛt fɔs. Oke, ol ɔn. Ol ɔn, lɛ a go, i de na di spika. Give me 1 minute. Hello? Yes, please. Yɛ, so, na fɔ sɛn mi di Cash App, a de donet $25 fɔ da gay. $25. Mohammed, Mohammed Bantama. Bantama. $25. Sɛn mi di Cash App, a de du am rayt naw. Oke, pliz, lɛ a du am leta, ya. A de screenshot yu nɔmba, so I will do am leta. No problem. Ɛnitɛm we yu want sɛn am, nɔmal, a gɛt am. Yɛs, sista admin de rich on to yu, ya. Yɛ, a tink a bin gɛt di nɔmba, bɔt a nɔ no wetin apin. A chenj fon nɔmba. Oke, so wach na di diskripshɔn bɔks, na di kɔmɛnt sɛkshɔn. Usay yu wach frɔm? Usay yu wach frɔm rayt naw? Sure, sure, definitely. Nɔ, na Facebook ɔ YouTube yu de wach rayt naw? YouTube, YouTube. YouTube. Sista admin de drɔp in nɔmba de rayt rayt naw, so yu go gɛt on to sista admin. A go du dat rayt naw as soon as a gɛt di nɔmba. Thank you, brother. God bless you. Wi dɔn gɛt $25 as an extra. As an extra. Yɛ, fɔ Mohammed Bantama. We still need more. We still need more. 25, $25, lɛk tri mɔ pipul dɛn. So lɛ wi si udat kin stand ɔp egen ɛn gɛt wi, lɛ wi gɛt 2 milyɔn fɔ dis. Wi dɔn gɛt $25. Wi jɔs nid tri mɔ pipul dɛn wit 25, $25. Na in? Nɔ, nɔ, nɔto tri mɔ pipul dɛn. Bikɔs na lɛk $200 wi nid. $200. $200 na in wi nid. So wi nid mɔ pipul fɔ stand ɔp ɛn jɔs se, oke, mi de gi dis, mi de gi dis, mi de gi dis. Bɔt wi want fɔ rez lɛk 2 milyɔn ɛkstra. Wi dɔn gɛt 2 milyɔn fɔ in kɛkɛ. Wi jɔs want 2 milyɔn fɔ gi am as a start-up, se tray yu layf, brɔda. Bay fyuɛl, tek kia ɔf yu pikin, tek kia ɔf yu famili. Nɔto rispɔnsibiliti, bɔt wi jɔs de ɛp bikɔs yu na a trying soldier. Yu de tray, yu dɔn de put sɔmtin. So wi want 2. Wi de yuz 5 mɔ minit. Oh, Hassan, I will give him. You will give him what? Hassan Kamara, please come out, lɛ wi ɔndastand. On YouTube, Hassan Kamara se I will give him what? Hassan Kamara. Oke, lɛ wi si. God bless you. Lɛ wi si. Facebook, lɛ wi si. Se di kɔntɛnt. How many dollars is 2 million? Approximately, lɛ wi se $200. Sɔmbɔdi de kam ɔn di layn. Lɛ wi si udat de ɔn di layn. Welcome to the show, please. Wi de tɔk bɔt wan doneshɔn fɔ wi brɔda. Yu de layv. Yeah, hello. Yes, ma. Good evening, mi brɔda. Yes. A go lɛk, bikɔs mi de Holland, a nɔ go maynd, bɔt lɛ i gɛt am frɔm sɔmbɔdi na Salone. Oke. A go donet 1 million. Pum, pam, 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 pa, dan, dan. Thank you. A go donet 1 million. So yu dɔn si mi nɔmba, yu go, ɛnitin, yu go jɔs mek a no, dɛn a go mek i am Mɔnde, ya? Oke. Bɔt tumara Sɔnde. 1 million. So I will contact you if you want. Yu gɛt pɔsin de, di pɔsin go tek am. Yes, please. Yes, please. Thank you. So, usay yu want a rich on to you with all the details? Mɔnde go bi fayn bikɔs tumara Sɔnde. Thank you very much, my sister. Thank you. God bless you. You're welcome. Bye. Yeah. Woo! Oh, dis na wi lɔvli de. Yu no, wi famili mɛmba dɛn, na sɔm ɔf dɛn tin dɛn na wi lɛk. Na jɔs dɛn tin dɛn wi lɛk. Wi nɔ sabi awa de anɔda pɔsin de kam insay. Lɛ wi si ɔmɔs wi gɛt frɔm dis ɔda pɔsin. Welcome to the show, please. Hello. Yes, please. Welcome to the show. Yes, I want donate 1 million. Oh my God, Lord and angel. A de screenshot yu nɔmba, pliz. Yu maynd fɔ kɔl yu nem? Ɔrayt, do so. Ɔ lɛ wi rich on to yu leta? Oke. Another 1 million. Usay yu want lɛ wi rich on to yu, pliz? Eh? Usay yu want lɛ wi rich on to yu? Tide, actually, tide na mi batde. So, tide na mi batde ɛn na mi fɔs tɛm dis fɔ layv kɔl. A ɔlwez de lisin to yu, Aliyu. Oh my God. Yu na mi pikin dɛn sek as wɛl. Oh my God, oh my God, oh my God. Just hold on, hold on. Bikɔs ɔf yu na mi mama, just hold on. Happy birthday to you. Thank you. Happy birthday to you. Thank you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. I wish you all the best, Mama. Thank you very much. All right, God bless you. Oke. Wi actually dɔn gɛt 2 million. Hold on, let's just see something. Yes, please. Yes. Oke, lɛ a put yu loudspeaker. Lɛ wi go on. People are doing it, man. Yes. So I don risiv a Cash App frɔm Mohammed Bantama. Yes, $25. Yes. Ɛn a dɔn risiv a Cash App frɔm, wan Asan de kɔl mi. A dɔn risiv a Cash App frɔm Frederica Ajibuli, $25. Oke. Ɛn a dɔn risiv $50 Zelle frɔm, yu no naw, SK, we na Mrs. Kamara. Oke. A dɔn risiv $50 frɔm her. You know who she is. All right. Yeah. So a nɔ no if Asan sɛn. A nɔ no if Asan na Bantama. Maybe na Bantama bikɔs i kɔl mi jɔs naw. A tink na in bikɔs a si, a nɔ no if na Mohammed Bantama na in gi $25. Yeah. Yeah. Na in na Asan. Di sem Bantama de de, if na in, dɛn na in. Oke, Bantama, na in, oke, sɔmbɔdi bin de kɔl mi jɔs naw. So na Asan, ɛ? Yeah, na Bantama. Yeah, yes, Mohammed, a tink i gɛt Asan de, bɔt wetin a gɛt ya na Mohammed Bantama. Oke, oke, yeah, oke. So na dɛn tri pipul de a dɔn gɛt mɔni. So in all, yu dɔn gɛt $100. Yes. All right. Thank you very much. Thank you. Thank you. Ɛn ɔda pipul dɛn de pan kɔl mi, so a no se they're gonna give. Thank you guys. Lɛ Gɔd blɛs una. Usay dis kɔmɔt, lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ ad fɔ una. Lɛ Gɔd mek una nɔ ɛva lak. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ bring out unity within all of us. We appreciate this from the bottom of our hearts. Thank you so, so, so much. God bless una. Thank you. God bless you too. All right. So wi gɛt sɔmbɔdi we nem Sheila Peters se i de gi 500. A nɔ no 500 wetin Sheila Peters want fɔ gi. 500 wetin? Oke. Oh, ZT. ZT, ZT, please, drɔp mɛsej fɔ wi. ZT se i de gi $100. $100. Yɛs, $100, ZT. Lɛ a jɔs rayt am dɔŋ na ya. ZT se i de gi $100. Oh la la. A nɔ bin jɔs dɔn gɛt mi buk na. A nɔ bin fil se sɔntin lɛk dɛn de kam. ZT. $100. ZT, please, yu go mɛsej wi ya. Lɛ a si, ya. ZT de gi $100. Oke, sɔri, Sheila Peters de gi 500,000 leones. Peter, lɛ mi si, please mɛsej wi na wi nɔmba naw ya. Dis nɔmba we de na di skrin wit yu infɔmeshɔn. Lɛ wi rich on to yu. Lɛ wi si Sheila Peters. Sheila Peters de gi 500,000 leones. Lɛ a rayt am de. 500. And then let me see. Let me go down, down, down. Nɔ, 500,000 leones, yu dɔn tɔk am. Lɛ a go dɔŋ, lɛ a go dɔŋ. Okay. Please provide Cash App and Zelle information. Sista admin, please go provide yu infɔmeshɔn na Facebook, Cash App ɛn Zelle. Gifty Pratt de aks. Gifty Pratt, sɔri, de aks. Gifty Pratt de aks. Oke, so lɛ a tɛl una dis naw. Wi fɛn ɔt se a lot of pipul dɛn kin rich on to wi wit difrɛn tin dɛn, ya, we wi nɔ kin ebul fɔ strɛch wi an to. Ɛn, oke, Hassan Kamara se i de gi 2 million leones. Oke, Hassan bin gi 2 milyɔn. Hassan, please, reach on to Sister Admin, yeah? Hassan Kamara wit in nɔmba. Hassan Kamara, 2 million leones. Oke. Hassan Kamara, 2 million leones. I tɔk am na YouTube. Hassan, please. Oke, o, a dɔn mis da kɔl. Sɔmbɔdi bin de tray fɔ kɔl wi. Please come again. Come again. Wi nɔ bin gɛt plan fɔ ste dis lɔng, ɛn a de kɔt di sho ɛnitɛm frɔm naw. Yɛs, a jɔs nid Sista Admin fɔ gi mi faynal ɔpdet. Olu, tɛnk yu. Oke. Oke, so naw, lɛ a mek dis vɛri, vɛri klia na ya. Dis yɔŋ man nɔ aks wi fɔ ɛnitin. Wi ɔpt fɔ kɔl ɔn una fɔ lɛ wi gi am 2 milyɔn fɔ in bayk, ɛn dɛn 2 milyɔn fɔ jɔs stat ɔp. Naw, wɔtɛva na di ɛkstra we wi go gɛt fɔ gɛt, wi de put am fɔ ɔda pipul dɛn we go gɛt fɔ nid simila tin. Ya, wɔtɛva, bikɔs wi nɔ want fɔ bi dis kayn sɛlfish, ɔ wi nɔ want fɔ bi dis kayn gridi. Bɔt wɔtɛva, di ɔganayzeshɔn go tek kia ɔf da wan de. Sista Admin ɛn di tim we na dɛn rispɔnsibul fɔ mɔnitri, mi ɛn Bible, wi nɔ de de atɔl o, wi nɔ de de. Bɔt na da we de wi go ebul fɔ du am. So di mɔni we dɔn kam insay so fa, we a tek not ɔf, Ahmed gi 2 milyɔn ɔpfrɔnt. Dis 2 milyɔn wi de gi am dayrɛkt to di bank. Ahmed in yon 2 milyɔn. Dayrɛkt to di bank, na de wi de go pe am ɛn gɛt di risit. Dɛn wi de gɛt 2 milyɔn egen. Tu uman dɛn, yɛ, kɔl wi se dɛn de gi 1 1 milyɔn. So dɛn tu uman dɛn ya dɛn mɔni, wi de gi am dayrɛkt to dis wi yɔŋ brɔda in an. So i de gɛt 2 milyɔn ɛkstra. Wɔtɛva we de ɔntɔp, wi nɔ de gi am, wi de kip am na di akawnt fɔ sɔmbɔdi ɛls we wi nɔ no ɛnitin bɔt, as wi kin nɔmali du. Mɛmba di tɛm we di flɔdin biznɛs kam, we pipul dɛn lɔs dɛn tin dɛn ɛn ɔda tin dɛn, wi tek ɔn wisɛf, wi gɛt imajɛnsi rilif aytɛm dɛn fɔ dɛn pipul dɛn de. So na dɛn tin dɛn de wi kin tray fɔ du at ɛvri pɔynt in taym. So pliz, lɛ wi mek dis klia, oke? Naw, a de kam kɔl dis wi yɔŋ man egen ɛn tɛl am ɛgzaktli wetin a dɔn tɛl una. So lɛ wi yɛri wetin una tink. Lɛ a si aw. Aisha Amina, I'm in Kuwait facing serious problem with, I'm ashamed to call. Okay. Mohammed, exactly, my brother. This is what Allah has provided for him. Okay. Lɛ a go ɔn di layn. Oke, sɔmbɔdi de na di layn we de tray fɔ rich ɔn to wi. Lɛ wi si wetin i gɛt fɔ wi. Welcome to the show, please. Oui, bonsoir. Bonsoir, monsieur. Yɛs, sa. Yu de layv ɔn Facebook ɛn YouTube. Non, tu es en France. Je comprends français. Tu comprends français? Dis na wi yad. Non, je ne vais pas parler en anglais. Okay, sorry, I think you missed the thing. Na Inglish ɔ na Krio wi de tɔk na ya, pliz. Mais tu es en France. Nɔ, a no se yu de ɔndastand Krio. Lɛ wi jɔs tɔk Krio nɔmɔ, pliz. Aw muvmɛnt, sa? Aw una de? Aha, gud. Dis na wi yad, oke? A jɔs kam ɔnlayn, yu no se a si una mɛsej ɛn ɔn YouTube. Tɛnk yu, tɛnk yu fɔ una gud wok. Oke. May God bless una. Actually, i nɔ izi, bɔt actually di sityueshɔn wi ɔl de ɔn am, bɔt mek wi lɛf ɔltin gi Gɔd nɔmɔ naw. Na in nɔmɔ gɛt fɔ sɔlv di prɔblɛm fɔ una. Fɔ wi ɔl, I mean, sɔri. So aw muvmɛnt, aw una ɔl de du? A jɔs de aprishiet una. Tɛnk yu, tɛnk yu fɔ una gud wok. Ɔrayt. Tɛnk yu. A kɔl una o, bɔt dɛn se una de na kichin. Ɔrayt, a tink se na ripited program yu de wach so. Anyway, thank you very much, my brother. Yeah? Nɔ, nɔ wahala. I don't know if you bin de kuk fɔ yu ɔnkul o. Yes, exactly. So, anyway, thank you. Wi jɔs dɔn mit ɔp di ɛnd ɔf di program. Wi aprishiet yu kɔl. Na Frans una de? Wi de ɛvriwia at every point. Wi nɔmba dɛn de chenj ɛni difrɛn tɛm. Oke, oke. Thank you, brother. God bless you. Fɔ una gud wok. Thank you very much. Yeah. Thank you. So, lɛ a jɔs mek dis las, lɛ a kɔl dis wi brɔda we a wan kɔl ɛn tɛl am wetin na di nyuz we wi gɛt fɔ am. Yu de gɛt mi, pliz? Ɛlo? Ɛlo? Yu de gɛt mi? Yɛs sa, a de gɛt yu. Naw, yu kɔl na dis program tide? Yɛs sa, yɛs sa. Wetin yu tɔk abawt? A tɔk abawt mi kɛkɛ. Oke, ol ɔn. Lɛ a tɛl yu wetin na di nyuz we wi gɛt fɔ yu. Oke sa. Wi dɔn gɛt plɛnti plɛnti mɔni we pipul dɛn dɔn gi. Bɔt wi tɛl pipul se wi want fɔ pe 2 milyɔn fɔ yu kɛkɛ. So da 2 milyɔn de, yu de gi wi ɔl di infɔmeshɔn, wi de go wit yu togɛda na di bank ɛn go pe. Yɛs sa. Ɛn dɛn wi beg egen 2 milyɔn fɔ yu. Se wi want fɔ yuz dis 2 milyɔn fɔ gi yu nɔmɔ, se na yu yon, lɛ yu tek kia ɔf yu famili. Oke? Bɔt plɛnti pipul dɛn dɔn gi wi bɔku bɔku mɔni o. Di mɔni dɔn pas 2, 4 milyɔn we dɛn dɔn gi wi. Bɔt di trut na, wi de gi yu 4 milyɔn, 2 milyɔn fɔ di kɛkɛ ɛn 2 milyɔn fɔ di an we wi want fɔ gi yu. Di balans, wi de kip am fɔ ɔda pipul dɛn we go nid ɛp. No prɔblɛm sa. Lɛ Gɔd blɛs una. Ɛn rayt rayt naw, yu de layv, pipul dɛn de lisin to yu. Lɛ Gɔd blɛs una. A go kɔntinyu fɔ de blɛs dis program if Gɔd gi mi dis mɔni na mi an, ɔ a go pe fɔ dis kɛkɛ. Ɛnibɔdi una rɛdi fɔ go wit mi, lɛ a go wit am te na di bank, i go pe dis mɔni. Dɛn de aras mi ɛvride. Dɛn se ɛnd ɔf dis mɔnt, if dɛn gi mi, dɛn se dɛn go tek diligent action against me if a nɔ pe ɛnd ɔf dis mɔnt. Di mɛsej ɔl de na mi fon. A go skrinshɔt am. If a gɛt sɔmbɔdi WhatsApp nɔmba, sɛn am ɛvritin. Nɔ wɔri bɔt dat. Di onli tin nɔmɔ, mi go tray fɔ rich awt to yu bak, oke? Frɔm Mɔnde, bitwin Mɔnde, Tyusde to Wɛnsde, bikɔs pipul dɛn prɔmis fɔ gi mɔni Mɔnde. Sɔm pipul dɛn de sɛn dɛn mɔni naw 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 as wi de tɔk. So bay Mɔnde, Tyusde, wi go dɔn ebul fɔ pe di 2 milyɔn na di bank. Ɛn dɛn wi gi yu anɔda 2 milyɔn we go de na yu an. Oke? Di balans we wi dɔn gɛt, wi de put am na di ɔganayzeshɔn fɔnd fɔ ɔda pipul dɛn we go gɛt fɔ ɛp. Oke? A want lɛ yu no klia. Bikɔs lɛ yu nɔ lisin, yu se, a gɛt bɔku mɔni o. Lɛ Gɔd mek una gɛt mɔ fɔ ɛp ɔda pipul dɛn lɛk aw una dɔn ɛp mi so. Whatever una gi mi, a aprishiet am, a aprishiet am. Awt ɔf da mɔni we pipul dɛn dɔn donet fɔ mi dis ivin tɛm, whatever una gi mi awt ɔf dat, a aprishiet am. Bikɔs nɔto mi wan de sɔfa na Salon. Una gi ɔda pipul dɛn we dɛn nid frɔm da mɔni de. Whatever una gɛt frɔm am, whatever mi gɛt de, na in na mi yon, na in Gɔd mak fɔ mi. Ɛn una ɛp ɔda pipul dɛn we dɛn de sɔfa lɛk aw misɛf de sɔfa so. Okay. Thank you very much. So ɛkspɛkt kɔl frɔm wi Mɔnde, Tyusde, yeah? No problem, sir. Thank you so much, sir. Okay, thank you. God bless you. Welcome, sir. A rifyuz fɔ aks am in nem na di layn bikɔs a nɔ want fɔ lɛ ɛnibɔdi no abawt in nem. Yeah, bɔt wi go tɔk abawt am ɛnitɛm. Anyway, a want fɔ se thank you very much to ɛvribɔdi we dɔn tek in tɛm fɔ rich ɔn to wi. A nɔ go rich ɔn to ɛnibɔdi tide, bɔt tumara, Tyusde, Mɔnde, sɔri, Sɔnde ɛn Mɔnde, a go akchuali tray fɔ rich ɔn to dɛn pipul dɛn de fɔ lɛ wi du dis fast kɔnɛkshɔn. Sista Admin de kɔl, a tink i gɛt an ɔpdet. Yɛs, Sista Admin. Oke. Yɛs, so a dɔn gɛt sɔmbɔdi ɛls we kɔl, we se i go sɛn mi $50, bɔt i nɔ alaw mɛnshɔn in nem. Bɔt a nɔ risiv di mɔni yet. Wans a risiv am, a go lɛ yu no. Oke. Ɛn dɛn Ahmed, i difrɛn frɔm Banta, Hassan difrɛn frɔm Bantaba. Yeah. Hassan we gi di 2 milyɔn na difrɛn pɔsin. So nɔto udat wi de tink, yeah? Oke. Wi tu dɔn tɔk. Oke, yu ɛn Hassan, di wan we fɔ gi 2 milyɔn, una tu dɔn tɔk as wɛl? Wi tu dɔn tɔk. I dɔn gi mi a nɔmba. As wi de tɔk so sɛf, i dɔn drɔp am rayt rayt naw fɔ lɛ sɔmbɔdi go pik ɔp di mɔni na Salon. So a dɔn tɛl am udat de rɔn errands fɔ wi. A dɔn gi am di nem, so i no di pɔsin nem ɔlrɛdi we gɛt fɔ go pik di mɔni na tɔŋ. I dɔn gi mi a nɔmba we a go fɔwad. Oke, so dis mɔni go avelebul fɔ Mɔnde mɔnin fɔ lɛ wi go pe na di bank? A go kɔl Hassan. I'm pretty sure, yes. Ɔrayt, bikɔs lɛk a dɔn mek am klia, wi gɛt a lɔt ɔf mɔni we dɔn kam insay, bɔt wi onli de gi dis yɔŋ man 4 milyɔn, 2 milyɔn na di bank ɛn 2 milyɔn to di, yɛs, fɔ insɛf. Di rɛst de go na di ɔganayzeshɔn fɔ ɛp ɔda pipul dɛn. No problem, no problem. A go kɔl Hassan ɛn dɛn Hassan go lɛ mi no. Bɔt a tink he did say that it's okay fɔ pik am ɔp. Lɛ a jɔs gi am di pɔsin we de pik am ɔp, ɛn dɛn i go gi mi nɔmba we a go gi di pɔsin. All right, thank you. Thank you very much, Sister Admin. Oke, ɔrayt, thanks, bye. Yeah. Oke, so dat na di las tin wi go du tide. A go, yeah, thank you all very much. Hello, good evening. You wan donate, please? Yeah, hello. Yes, please. Go now. Yeah, you wan donate? Na mi nem Sarah. Yes. Who am I speaking to, please? Dis na Wi Yard, ɛn yu de layv na di program. Wi de tɔk bɔt doneshɔn rayt naw. Yes. I would like to donate for that boy. Oke. Bɔt a nɔ gɛt no infɔmeshɔn if a go ebul gɛt di pɔsin we, lɛk, go go pik am ɔp. Usay yu wan pik am? Na Tom, rayt? Yɛs. Oke, so wetin a go du? Wetin a go du? A go kɔl yu bak bay tumara ɛn gi yu di infɔmeshɔn, ya? Okay, and am I speaking to Sengeh Pierre? Is this Sengeh Pierre? Yes, please. Oh, ɛn as yu de tɔk, ɔlrayt, ɛvribɔdi de yɛri yu rayt naw. Okay, just call me and let me know because a gɛt a ples we a de go sɛn am. A biliv dɛn kin gi am, lɛk, in dɔla. Ɔlrayt. So, Sarah, rayt? Yɛs. Ɔlrayt. Ɔmɔs yu se yu de gi, pliz? $100. $100. Thank you very much. Yeah. No problem. All right. God bless you. Okay, God bless you too. Anyway, mi wɛf nid mi naw. Mi wɛf nid mi, bɔt pipul want fɔ donet. Please, wife, please give me just 5 minutes, please. Lɛ a kɔmplit, pliz. Lɛ a jɔs sav di neshɔn kwik, 5 minit. I love you so much. A de kam to yu jɔs naw, pliz. Oke, lɛ a si. Wi gɛt wi ɔda sista we insɛf kin sɔpɔt wi siriɔs wan. Welcome to the show, sister. Una gud ivnin. Yes, please. Yu, a nɔ no wetin fɔ du wit yu. Nɔ, misɛf, a vɛks. Mi dis trip, na mi vɛks. We yu nɔ kin yɛri mi, yu nɔ de ivin kɔl fɔ no wetin apin, we mek yu nɔ de yɛri mi. Di las tɛm we wi tɔk, yu mɛmba wetin apin, ɛ? Bɔt stil, stil. Bɔt a de lɛf yu, yu nɔ no, yu na child of left and so. Oke, if yu na di big sista, not a problem. Anyway, wi de on dis doneshɔn rayt naw. Nɔ, a jɔs, yu no, a nɔ bin de fil wɛl ɔl dɛn dez ya, bɔt bikɔs di wɛda de chenj naw, so, I mean, ɛn di workload egen de pan wi. Bɔt, yu no, a go jɔs want fɔ gi mi doneshɔn. Oke. Na tu fez anyway. Oke. A go want fɔ gi doneshɔn fɔ di PPP. Dɛn a go want fɔ gi doneshɔn fɔ dis. Wi nɔ de ol doneshɔn fɔ dɛn, fɔ PPP. Yɛ, yu go gi mi di infɔmeshɔn anyway. Oke. Dɛn a go, tumara, bay Gɔd in pawa, a go si wetin a go ebul fɔ du fɔ sɛn am. Bɔt, I mean, a go want fɔ du doneshɔn fɔ dis ɔda man. Oke. Yu no, whatever little a gɛt, a jɔs want fɔ, I mean, sɛn sɔntin as mi yon sɔpɔt, yu ɔndastand? Oke, so fɔ dis yɔŋ man, bikɔs yu de layv naw, yu maynd fɔ tɛl wi ɔmɔs yu want fɔ gi am? Wɛl, fɔ dis yɔŋ man, a go sɛn lɛk $50. Wɛl, €50. Bikɔs mi na yu go mi de dil wit na ya so. Oke, €50. Thank you very much. So, ustɛm yu want lɛ a kɔl yu? Wɛl, kɔl mi tumara. Thank you very much, ma. I will call you, sister. Bɔt kɔl mi lɛk afta 1 o'clock bikɔs a de go chɔch na mɔnin. Yu ɔndastand? Not a problem, ma. Ɔ wetin yu go du fɔ mi? If yu kin sɛn di infɔmeshɔn aw fɔ sɛn am, dɛn i go bi bɛtɛ fɔ mi. I go bi easier, in fact. Dɛn we a sɛn am naw, ɔ yu kɔl mi, whichever way yu fil se. I go sɛn yu wi yon infɔmeshɔn bikɔs wi want fɔ gɛt track of everything. I will send you wi infɔmeshɔn. Wɛl, sɛn am. Oke, sɛn am to mi, pliz. Thank you very much, big sister. Thank you. God bless you. You're welcome. God bless you. Yeah. Ɔlrayt, a beg fɔ 5 minit, so di 5 minit dɔn ɔp, so a tink a nid fɔ lɛf di program naw ɛn go. A nid fɔ lɛf di program naw ɛn go. Thank you very much, una ɔl. Wi Yard, una tɛnki. Oke, dis so touching. Oke. Ɔlrayt, oke. Ɔlrayt, a tink, yɛs. Amina de gi wi a final update fɔ di program. Yɛs, Sista Admin. Oke, yɛ. So sɔmbɔdi dɔn sɛn, di pɔsin we a bin tɛl yu se nɔ wan kɔl in nem, bɔt a go gi in initial, i no insɛf. LT. LT gi $50. Oke. Yɛ, LT gi $50. Yeah. So that's it. Oke. Thank you very much. A tink na di final update da wan de. A tink a nid fɔ go nia mi wɛf naw. Thank you. Thank you. Thank you, everybody. God bless you. for all the love, all the concern we una dey show towards wi family members dɛm. Lɛ Gɔd blɛs una. Usay dis kɔmɔt, lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ ad for each and every one of us. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ bring kam peace and unity and oneness na wi kɔntri. Thank you guys. I love you all so, so much. Thank you. Bye. All right, thank you, thank you. Oke, wan mɔ tɛm, di wan dɛn ɔl we dɔn donate, wi de op fɔ gɛt una contributions dɛm by Monday or Tuesday. Wi appreciate una ɔl. Lɛ Gɔd provide fɔ una. Lɛ Gɔd gi una more, more, more and more as wi ɔl de tray fɔ ɛp wi yon brɔda ɛn sista dɛm. Wi appreciate una. Wɛl, until wi mit egen insay Blow Mind, mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. A nɔ de ivin sɛn sick tune. A jɔs de stɔp di program. Thank you all very much. I love una all so, so much. God bless una all. Okay.